dia, bon dia di mi parti tambe. Nos ta bai kontinuá awe den e seri ku nos a bin ta studia kinanan, Playtime is over, choose true or error. Esei ta e título di e tema, e seri chikitu ku nos ta bezig kuné, pero hopi inhoud manera nos ta bin. Tanten nos por share e link, ora bon. Share pa tur bo konosínan. Pasobra varios partinan ku nos lo bai trata awe den e tema djawe, den lokual ku nos ta bai kontinuá kuné awe. Hopi importante pa mas hende tambe por skucha. Laga mi check nos a keda e ora ei. Ta 132. 132. Ok, nos a keda eigenlijk bij we nos a touch e laatste pida ku tabata esaki. Nos a kòrda Lutero tambe ku a bisa I advise no one to place his child where the scripture do not reign paramount. Nos a touch e koe siman pasá, um, kual nos a papia di edukashon. Nos tabata bezig kuné um, kon edukashon den tur forma ta hopi importante, bèrdat. So souiso esei ta bai forma bo, um, tantu si bo ta wòrdu eduká, nos bisa den iglesia, tantu den tur otro área tambe. Nos a mira ku e ta importante. Anto den e tempu, ora bo bai bèk den e reformadornan, nos ta mira tambe kon bo ta tin tambe ku e mi atrobe, si mi entera ta Zwingli, un dje reformadornan ku tabata ta hopi, kon e bisa ku e tabata, kon e bisa atrobe? Como e tabata bon den su cos, anto ke a pasa nan a nan kier a mand'é un otro scol, pero e di no, e ke bai e scol cu Martin Lutero tabata siña einanan y finalmente nos sa caba nan a purba tur manera pero el a bai tog. Right, dus asina ta el a bira un un dje baluartenan tambe den e Reforma Protestant. Anto p'esei nos a mira bia pasá nos a bin ta studia e kurason di iglesia ta e Sabbatschool i kon for di nan miles di nos rumannan den iglesia ta wòrdu alimentá i ta bon pa bo tin un bon alimento so si no E kurpa finalmente no por funshoná bon den e sentido, tantu den e sentido físiko, sino den e sentido spiritual, ta lokual ku mas bien nos ta bezig ta trata. Ok, laga nos manda un palabra di orashon, anto nos ta kontinuá kaminda nos a keda siman pasá. Ok, nos ta bai resa. Nos Tata ku na shelu, Señor, awor ku nos ta bai habri Skritura i tambe e spiritu di profesia, Señor, guia nos pa medio di bo Spiritu Santu, abo sa presis kiko ta loke nos tin mester. Señor, abo ta esun ku ke mantené nos, òf mihó bisa, guia nos riba e kaminda rekto, pa asina ei, Señor, ku nos por kana den dje, i finalmente, Señor, nos por topa ku abo i biba ku bo pa semper i semper. Guia mi, kada ruman tambe, segun nos a studia, nos ta pidi bo kompaño, Spiritu Santu, pa guia nos den tur e bèrdat nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Ok. Jeremias 6, 16. Nos bai un rato einan nan. Jeremias 6, bo pidi nos konosé fo'i kabes, pero nos ta les'é tòg. No ta nada. Ah, nos ta les'é, ya ta haña su sentido. Tin un ruman ku tin e, ku ke les'é? Jeremias 6, 16. Papi drive. Sí, ruman ku tin e? Dat is niet Adam, dat is andere ding. Ok. Sí, tin ruman ku tin e? Jeremias 6, 16. Ok, mi ta resa ruman. Yes, lo tin. Asina Señor ta bisa, Para na e kamindanan i mira, i puntra pa e bereherenan antiguo unda e bon kaminda ta. i kana den dje, i boso lo haña deskanso pa boso alma. Ma nan a bisa, Nos no kier kana den dje. Amèn. Ok, tremendo, danki hermano. Amen. Dus e Ja. Dus e ta bisa, Señor ta bisa, hè? Right? Ora bo yega na un crossroad, ora bo yega na un cruzada kinanan, bo tin ku puntra bo mes, ok, pa e barehanan antiguo, right? E bareha antiguo, unda e bon kaminda ta, right? Pa nos por kana den dje. Ok, dus nos ta kanando, kanando, kanando. Anto tin bia kanando nos por pèrdè kaminda, kanando nos por desviá, kanando nos por a drenta un hanchi robes. Hopi kos por pasa den nos bidanan, den nos trayektoria kristian, i Dios ta komprondé ku nos por dualdu. Dios por komprondé, Dios ta komprondé ku kos por sosodé, no ta bèrdat? Ta p'esei ta bisa puntra unda e bon kaminda ta. Ok, di otro palabra mi rumannan nos mester ta, nos bisa pa nos mes, eh. E vers aki nos por tuma e personal pa nos mes, den nos kaminata huntu ku Hesus, pa wak si nos, laga nos bisa manera e teksto ta bisa den Pablo ta bisa, saminá boso mes pa wak si bo ta den fe. Ke mester un kos personal ku nos tin di ta hasiendo pa wak si nos ta kanando manera Dios ke, right? Pero e problema di esaki ta, wak, tanten ku nos no haña òf nos no buska pa sa, bo ta kere nos por haña deskanso pa nos alma, e teksto ta bisa, nos lo hañ'é tanten ku nos no haña e kaminda. Irman ta pensa di dje. Bo ta kana ku kana, pero ora bo ta kana bo ta kansa, right? Sí, hermana Glenda. Nos no por hañ'é. No, nos no por hañ'é. Nos kada un sa esei masha bon pa nos, pasobra nos a eksperensi'é te ora ku nos yega serka Kristu. Juist, juist. Te ora bo yega, pasobra di mes kòrda bon, Hesus di unda e bon kaminda ta. Ken ta e kaminda? Hesus mes. Ke men di bo por kana bai leu for di Hesus? Siendo Hesus ta warda bo pa duna bo e deskanso. Binse kami, ku e teksto ta bisa, tur ku ta kansá i kargá. Ah, pa nos por tuma sosiegu sega dje. Pero awor e problema ta esaki, kiko e mayoria ta bisa? E teksto ta bisa na final, eh? E mayoria ta bisa kiko? Nos no kier kana den dje. Mm. Ora bon, Hesus ta lus, right? Dios ta lus, Hesus ta lus, right? Dus ora ku e rason dikon no ke kana den dje, pakiko rumannan ta kere? Kua ta e motibu? Pasobra mi, mi ta, ya, ora bo lesa e teksto bo ta puntra kua ta e motibu anto dikon nan no ke kana den dje anto? Straño. So ta un pueblo di Dios e ta, eh? Ta juist. Corazón rebelde, desobedecido, malgradecido. Anto, si mi mira bon tambe hopi bia hende nan ta egoista, nan ke sigui nan mes caminda, terco, nan ke bandona nan caminda, nan ke haci nan mes loke nan mes kier. Esey ta loke cu mi a experiencia y mi tambe tabata asina. Ja, ja. Sí, sí, hopi bien nos mes nos tur den den un cierto sentido por dice nos no a desvia full, pero ya kalke ko chikitu ta hiba nos na un desvio grandi. Right? Pero e e hecho manera bo ta bisa hermana Glenda es e e e e koppigheid of e orguyo terko, sa kiko mas nos por bisa, ta hiba nos berdad di bisa ku nos no kier awor nos por laga e bis'é ku boka Pero den nos akshon bèrdat nos a mustra ku nos no kier sigui e kaminda di di ya e kaminda ku Dios ta mustra nos, right? Ok, dus nan di nos no kier kana den dje, nos no ke e lus. Ban wak e Juan kapítulo unu. Manda ku mi den Juan kapítulo unu, pasobra versíkulo ocho. Sí, te ku djesun, di ruman ku ke lese. Juan unu, Boso no sa bai mira ku nan di nos no kier kana den dje, pero nos ta bai sigui amplia riba dje. Juan unu, Bisa hoy, versiculo shete te cu diesun, tin ruman cu ke lese? Mi ta lese. Ya. El a bin como testigo pa e duna testimonio di e lus, pa tur kere pa medio di dje. E no tabata e lus, ma el a bin pa duna testimonio di e lus. Esaki tabata e lus berdadero cu ta lusa tur hende cu ta bin den mundu. E tabata den mundu, i e mundu a wòrdu trahá dor di dje, i e mundu no tabata konos'é. El a bin serka esnan ku tabata di dje, i esnan ku tabata di dje no a risibié. Hey, ke men di ta men ko. En si bo a bon e e e lokual ku a pasa den pasado pa nan, dus pa nan ku ta biba di e tempu aki ku Juan ta skibi di dje, ta e meun ku a pasa den pasado tambe den e tempu di Jeremias. En nos a mira e e komportashon no a kambia, right? Dus bo ta ta p'esei bo tin e skeiding, eh, e e e e splitsing eigenlijk den e pueblo. Semper entre esnan ku ke kana den lus òf esnan ku ke kana den nan mes kaminda ku esnan ku ke kana den e kaminda di Dios. Dus nos ta mir'el di awe, rumannan ta kere den mesun kos? Of no se kere ta otro. Nada a cambia. Nada a cambia. Right? Te na final nos ta sigui riba e mes un situacion. Loke ta cambia ta ami. Ami tin di cambia. Right? Ami tin di scohe cua banda. Te cualke ta hopi vervelend mi ruman. Segun nos ta bay sigui studia, wak e cita akinana, mi no ta bay mucho mas den e parti di Mi ta djis chep un tiki di e edukashon despues pa mi sigui. Right? So mi tin mas kos pa trata. Pasobra kòrda bon, e lès no ta bai manera mi a splika kaba ègt riba Saba Skol. E buki anto mi yo bisa e lès ta mas amplio. E lès ta djis touch e parti, pero e parti no ke ta e e no ta e parti sentral di loke nos ta studiando. Ok, e ta bisa, We are to study, no, sorry, we are not here to study infidels author. Kima e profeta ta bisa, nos no mester studia e, nos bisa, e, e kosnan di e outornan infiel. Right? Nos no mester studia nan. E ta bisa to open our minds to the suggestions of the devil, pa habri nos mente na e sugestionnan di e enemigo. Right? We are here to get ready for the judgment. Nos ta akinan pa nos por prepará pa e huisio and we are right on the borders of the internal world. Ke men nos ta nèt na e bordo di e mundu right eternal. Awor, mirando e sita aki, kiko ta bini na rumannan su mente? Ki bo por, ki bo ta saka for di e sita aki? Ora bo nos ta bai tiki tiki, pasobra nos ta studiando Playtime is over, skohe bèrdat òf eror. E skohenan tambe tuma lugá den nos bidanan personal. Ok, mal ese sita. Kiko e sita ei por bisa bo awe? Hm? Sí. Na mi tende ruman su feedback. Sí, papia ku mi ruman. Is bezig. Is bezig. Ja, oké. Wel, ami, mi, mi tin un tekst den, di, di, ku ta bini den mi mente, kamin ku ta bisa ku beproef alle geesten, si nan ta papia konforme. e profeta i leinan. Anto si nan no ta hasi esaki e ora ei nan no ta bon por konfia nan e ora bo e ora awoki tambe tin si nos wak hasi esaki nos por rekonosé ku ora ku un hende ta infiel, infiel no, inkonfiabel, onbetrouwbaar. Ja. Anto e ora ei nos no por habri nos mentenan pa nan, pa studia nan, nan loke ku nan bin kuné. Pasobra e no ta konforme e e e e lei i e profetanan. Pues esei ta loke ku nos tin ku wak bon semper ora ku nos ta studia ku un hende. I e Spiritu Santu mester esun tambe ku nos mester ta hopi pegá na dje pa yuda nos pa nos por tin e discernimentu di esaki. Esei a bini na mi mente awor aki. Dus nos no por habri pa zomaar pa loko kuinsa anto sin skucha e hende anto bo bo ta bai toets nada. Bo mester toetsen. Sí, bo mester toetsen. Sí. Anto no esei so tin mas ruman? Ora bo lesa e sita aki i nos por komprondé for di dje. Ke nos no tin di studia, hermano White a bisa, kosnan di outornan infiel. Dus mihó bisa papiando di outornan mundano, eh. Right? Ku ta skibi kosnan, nos ta studia nan, skibi bukinan, nos ta studia nan. Anto di e forma bo ta habri bo mente pa e, sí, p'e engañonan dje enemigo. Right? Anto p'esei ta bisa di otro banda nos mester ta kla òf preparando pa e huisio pasobra nos ta yegando na e borde di e ke nos bisa di e Kanaan selestial. Nos ta yegando i nos no por hunga ku nos salbashon. Playtime is over. Right? Awor, e ta sigui bisa e ora ei pa bo mira kon peligroso e ta, eh? E asuntu aki, wak, laña bisa rumannan asina aki, wak, tin be, nos bisa e enemigu ta sembra, nos ta nos ta kòrda den Skritura, Beibel ta bisa nos ku ora ku e enemigu a bin, no, e ta bisa ku Dios a planta den su kunuku trigu, Pero na un momento dado ora cu e homber a bay un soño, e enemigo bin y e tambe cuminsa tira su simianan. Anto e onkruid a nance mei mei, e parce esun bon, pero e no ta, e ta onkruid. Awor, mi ruman, mirando esaki, e simia of e tera ta representa tambe nos mente. Right men di si nos permiti enemigo tira simia den nos mente, tira simia den nos mente, e onkruid ta bay nanse, e shimaron ta bay nanse den nos mente, anto ta bay causa un confusion den nos mente bo entre loke ta berdad y loke ta mentira. Ya nos tin wak bon kiko nos ta alimentá nos mes kuné pa loke ta trata Palabra di Dios òf siñansa, edukashon, pasobra e simia ei e ta wòrdu plantá, tardi òf trempan e ta krese. It's a matter of time. Ok, Glenda. E e infidelidat di e e e hendenan ku nos a mira kaba ora aki bisa por ehèmpel pasobra esaki ta aktual i esaki ta hopi peligroso den e miembronan di General Conference ku a bai a hinka e e e pueblo den man di òf e iglesia organisashon sin ku nan a konsultá ku nan hinka nan den man di enemigu. Mei ben esei a man di enemigu. United Nations, Ja. World Health Organization, nan ta infiel. Sí. Anto e ora ei, si aki nan tin para skibí ku nos, no mester habi nos, pasobra nan ta inkonfiabel, nos no por konfia nan, pasobra nan ta hasi kos sin puntra bo. Bo tin un yu, e ta bai na skondí bai hasi kosnan ku bo no sa, komo ku e e yu e kos ei, e yu sa ku abo no ta eens kuné, pasobra e no bin puntra bo, e ta bai bai hasié. Juist, e ta bai bai hasié. Awo Yes, kiko men. ki kiko awo? Bo tin ku konfi'é? No, Ami bo lo konfia. kon ami lo konfia e yu, lo mi konfia e otro yu si ku mi sa Yeah, ku yeah. ku ta habrí ku mi, ta ta konsultá ku mi paso ku nos tin e mes un reglanan ku mi sa ku ta oké. Awor Dios tin su reglanan, su konsepto, tur kos. Awor no, No, nan ok. a bai, nan a bai bai ku e enemigo ku no tin e konsepto di Dios. Yeah. Anto tras di mi lomba. Ah, Sí. te ke nan mi ke lag'é. Esei mi ke duna Sí. ku ta esaki ta aktual. Mi ta kere nos mester sera wowo. Esun ku rabia ta rabia kontra Dios. Ja, ja. No, ja, so, zeker, zeker, sigur, sigur. Maar e ta bay ibe nan tambe, eh? Ta bay cana bay ibe nan, eh? Sowieso esun loke Glenda ta bisa tambe tin su parti den dje, pero mas, mas bien den e parti cu mi, mi a, esey tambe ta bon, pero den e parti aki e ta mas personal, right? Loke bo ta alimentá kuné. Pasobra ta bisa very important ke men kada un mester ta un bewaker pa nos mes alma, un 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 atalaya pa nos mes alma, right? So bo bo no por, ya, kon e bisa ko'i? Bo tin wak bo mes pa abo mes no kai den e trampa sino bo por yuda otro hende. Right? Anto ta bisa, Very important is the work to be done, much has been said and too much cannot be said in regard the Bible education in our schools. Mire, dus hopi a wòrdu bisá, hopi, ya, no por wòrdu bisá, pero en cuanto di e educacion di Bijbel den nos skolnan, e ta bisa de Bijbel, of e Bijbel, mester wòrdu presentá komo un buki di lès. Mi a mira ku ya, pensamentunan di infielnan lo wòrdu tresé, brought from our schools, ta wòrdu tresé for di nos skolnan kaminda outornan infiel ta wòrdu poné den e man di nos studiantenan. Ke nos a mir'é? Sí. Ok. Dus nos ta mira e bukinan eigenlijk, of mihor si, materialnan di autornan infiel, autornan mundano, autornan di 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 otro denominacion ta wòrdu pone den man di nos studiante. Awor souiso e hende ta un studiante, e ta bezig ta absorvé, e ta bezig ta risibí, anto mañan Dios ke, dor ku tur e simianan a wòrdu plantá den su kabes, mañan Dios ke ta loke el a wòrdu siñá, loke el a risibí ta e koi e ta bai duna. Dus anto einan e problema ta mi ruman stimá. So hopi be hende por bisa wel ya pero hendenan ta ta kon ta bai bin of no. Tin hende bisa bo si bo a mira de ultimo tempo hende lo lanta, diabel lo usa hende, abo nan ta bai kontra di e buki di por ehempel e buki di Sabaschool of otro bukinan di iglesia, no, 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 nos no ta bai kontra, simplemente tur e kon aki a wòrdu skibí den Beibel, e ta skibí tambe den spiritu di profesia ku nos mester ta hopi kidou pa si e buki ta bon e ta bon, nos ta apset'é, tur hende por les'é, pero si e ta kontené sintimentunan, si e ta kontené siñansanan, si e ta si e ta kontené eskritonan, manera hermano White ta yam'é infidel authors, si e ta kontené esei, e ta e ta bisa nos, e ta konsehá nos, no ta Steven, ta e ta konsehá, e profeta inspirá pa medio di Spiritu Santu ta konsehá pa no studi'é. Dikon? Pasobra e ta habri nos mente, nan bai bek atrobe, e ta bisa den manuscript release, e ta e ta bisa to open our minds to the suggestions of the devil. Ke ta hasi mi rumannan? Ke ta hasi mi rumannan? E ta open E ta habri, habri, e ta habri nos mente pa e diabel su kosnan ke tin, su su sugerencianan, pa nan nan drenta den nos. Ya, pa nan drenta den nos, ke men e no ta inosente, mi ruman stimá. Right? E asuntu no ta un asuntu inosente. Nos por bira rònt dje kos. Bisa ku no, kiko tur tempu e por ta bon bon unda sali bo. No, e ko no bon. Wak e ta bisa kinan, diesocho nobenta eh. Ki aña hermano White skibié? March 8, 1890. E men di, e, e problema ta ku nos no a sigui wòrdu ki e kos, pero e kos ta ei si, kòrda ku un diablo ta un gai chikí bieu, eh. Hopi aña e tin. Right? E, e ta ei promé ku nos, e ta ei promé ku iglesia lanta, e ta, e ta ei fin den prinsipio. Ke men nos bisa ku e, e, ke men ora Dios a krea mundu, el a para mira tur e konai. Ke men nos no ta nada kompará fe den hòmber chikí bieu ei, pasobra e ta hopi aña di eksperensia e tin. Nos a kapt'é? Papi is bezig tambe. Amen. Sí, pasobra tin bes nos ta pensa ku ta awor di último dianan hende ta lanta. No, último dia no. E hòmber chikito ta ei fe promé. Ok, dus nos ta sigui mira mi ruman ya, mi ta bai den tur e konaki si no, mi ta bula un parti. So ya, um, nos ta mira ya, en bula e koi. Um, sí, laat nos ku esaki tòg den kòrtiku, nos ta mira un buki ku yama Cristo Triunfante. Kuantu di nos konosé? Mi a mira e buki pero ainda mi les'é. Yes, yes, yes. Di mes e ta Ellen G. White skibi e bou, pero ta un, souiso ta un matutina, eh. Es un matutina di eskritonan saká for di e buki di Hermana White, pero no ku Hermana White mes a skibi voorbeeld hinka e buki ki den otro. Right? E ta un un kompilashon na tra matutina di dje. Ok? For di eskritonan di Hermana White. Pero, e problema ta wak e ta bisa kinan, mi ta bai les'é, pa nos mira kon e hòmber chikitu aki ta drenta den tur kos. Wak e ta bisa, Al igual que los escritos de la Biblia, Ellen G. White usó el lenguaje de su época. Sin embargo, los estilos de escritura cambian, al igual que los significados de las palabras. Por lo tanto, cuando se publicó el inicio integral de los escritos de Elwana White en 1963, se incluyó un glosario de palabras y términos obsoletos y pocos usados con significados alterados. Al fin del volumen 3, el propósito era ayudar al lector a entender mejor lo que la señora White estaba diciendo. Aki ta sigui bisa, En su época, palabras como él, papiando di hombre of hombres, y humanidad fueron aceptados como términos genéricos que incluyen tanto a hombres como a mujeres. Hoy, esto no es tan común. Por lo tanto, sin hacer ningún cambio en el pensamiento de señora White, este libro devocional es un lenguaje, es, um, sorry, este libro devocional usa un lenguaje que incluyo, que, sorry, incluye el género. Right, ki nos ta mira akinan, mi hermano? Ban para ketu riba esaki ta Emmanuel Rodriguez, ok, ku a a hinka esaki den otro, ok, m'a pone na papiamentu akinan, Manuel Rodriguez, souiso ta esun te na rèks, pero ki problema nos ta mira den e kòke? Tin un problema den dje òf no tin? Papia ku mi, tin problema den e asuntu aki? Ta bolbe bisa atrobe, e buki aki ta un buki gewoon matutina, souiso kompilá eskritonan saká i editá despues. Right? E men di no ta original di Hermano White. Ok. Ki nos ta mira kinanan di tin esho kinanan? Ruman ta mira un esho of no tin un esho? Seguramente E ta tin un esho. Ok, kiko ta e esho? Paso wak nan ke usa e e asunto di generico akinan pa nan por hustifica na cierto momento caminda por ta cu ta gewoon simplemente homber nan ke bisa no no pero ya el a el a pone asina pero esey ta di tempo pasa pasobra eigenlijk awor aki ta eigenlijk E ta ke men hòmber i muher. Ke men di tur un den otro. Anto e ora ei Si nos tin bijvoorbeeld awoki e pastora, na modo di bisa. Na un ehempel. Esei tambe komo Tambe ehempel pa mi. Sí. Dus mi ke lag'é aki nan, paso ya mi splikashon ta bay bira muchu E ta bruá, duidelijk. paso sí. Ja, es tremendo, tremendo. Ok, tin mas persona? Bo ta mira un issue of bo no ta mira un issue? Paso, ya, pa, pa e, pa, pa esun ku a hinka e buki den otro, e no ta un issue. Paso, p'esei mi a la skibiele ku e ta mira ku ta asina e kos ta. Pero pa rumannan, e ta mesun kos of tin un issue segun bo ta lesa e parti aki? Papia ku mi ruman, abri mic, kombersá, papia den kòrtiku pa nos por sigui. So souiso nos ta studiando, eh? Kòki ta life and death. Playtime is over. Niun persona? Ok, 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 ok. Bueno, ami si ta mira un issue. Mi ruman stima. Ok, anke ta bisa niun kambio manera na bou na hel ku pretu p'esei sin hasi ningun kambio na e pensamentunan. Wèl, e ta un kambio, e ta un kambio pasobra ta bisa te ariba meskos ku e eskritornan di Beibel, right, Ellen White a usa un idioma di su tempu. Ok, sinembargo e estilonan di skibimentu ta a kambia, meskos ku e nifikashonnan di palabranan. Ok, e ta sona bon einanan, un tiki, right? Pero e ta bira un problema ora bo kuminsá mishi, tòrnu, hunga ku loke ta pará skibí den Skritura. Bo sa wor ei, bo ta open up bo mente pa e sugestionnan di enemigu ora bo kuminsá hunga ku e palabra. Anto, e ta bira peligroso. Hermano, Beibel ta bisa nos, no añadí nin kita afó, ok? Sino bo ta pèrdè bo parti na e e e e palu di di bida. Alright, ke men, ok, e ta parse un kos inosente, right? Un kambio chikí djis, ah, den género, no ta masha masha kos mes, manera ta bisa sin hasi ningun kambio na pensamentu, pero laga nos wak, esaki ta Emmanuel Rodriguez, e ta kaminda ta bisa, laga nos les'é, mi no a pone na papiamentu, sí, juist, mi a pone papiamentu tòg, e ta bisa kinan. Wak e ta bisa? Den e resumen resien di dòkter Angel Rodriguez, den kua e ta kontestá e argumentonan prinsipal ku e opositornan di ordenashon di hende muhé ta usa, right, esnan ku ta kontra di ordenashon di hende muhé, e ta kontest'é, anto e ta bisa, E siguiente deklarashon di Cristo Triunfante ta wòrdu sitá. Dus awor ta bai usa e E e lokual ku el a skibi kinanan òf hinka den otro, kual ta e buki Cristo Triunfante, anto bo ta bai referí na dje. Anto e ta bisa, Esnan ku ta okupá posishonnan di responsabilidat mester ta hòmber i muhénan ku ta teme Dios, bèrdat, ku ta realisá ku nan ta solamente hende i no Dios, nan mester ta hustu Promé ku deklarashon aki wòrdu sitá, Rodriguez ta skibi Ellen White ta sostené idea di pone hende muhé den posishonnan di kargo atministrativo na nivel haltu, despues di un diskushon di David su entronisashon i Dios su instrukshonnan dje, e ta e ta e ta apliká e narativo na e lidernan di iglesia. E ta bisa, despues di sita sita e deklarashon anterior, e ta skibi, E deklarashon ta importante den e sentido ku e ta hasi bon kla ku un hende muhé por wòrdu poné den posishonnan di responsabilidat ku lo rekerí pa nan goberná bou di Dios i huntu kuné i pa siña e boluntat di Dios na e pueblo. Esnan ku ta okupá posishon di responsabilidat mester ta hòmber i muhénan ku ta teme Dios, a ku ta realisá ku nan ta solamente hende, no Dios, nan mester ta hende ku lo goberná bou di bou di Dios i p'e, i nan lo, bo ta para nèt den kaminda aki nan, ai bo kit'é, sòri un ratu, ya. I nan mester ta hende ku ta goberná bou di Dios i p'e nan lo duna ekspreshon na e boluntat di Dios pa su pueblo. Orait. So, esaki nos a mira ta bin ta tuma lugá. Ta bon? Ora ku nos lesa sierto kosnan e por habri nos mente. Oke. Entonces, kinan nos ta mira despues di tempu. Kiko a pasa? Ok, e diskushon a bini, right? Anto nos ta mira ku iglesia al finalmente a, um, kon se bisa koi? A kuminsá ku e ordenashon di hende muhé. Pasobra ya, no tin diferensia den e género, e por ta hòmber, e por ta muhé. Anto e ta bisa, We celebrate the ordination of Pastor Joanne Cortes at Beloved Church in DC this Sabbath. We honor her answer to the call to pastor and plant churches for the Worldwide Seventh-day Adventist Church. Congratulations, Pastor Cortes. We know God will bless you and your family's ministry. Columbia Union Visitor. Dus nos ta mira, tiki tiki mi rumannan, Bijbel, Spiritu Profesia ta bisa nos, i nos a kabi lesa hoy, e ta bisa, we, e ta bisa, to open, e kita, e ta bisa, to open our minds to the suggestions of the devil. Ke men nos ta mira e mente, tiki tiki e wòrdu abrí, enemigu ta tira su simia, i nos ta mira resultado akinan. Joanne Cortes despues ta bin wòrdu ordená komo pastor. Manera nos tin akinan na Hulanda, manera nos tin na Merka, Kòrsou danki Dios ainda no tin, Aruba, Boneiru mi no a tende tampoko ku tin, pero tin paisnan, tin kamindanan den sierto unionnan tin pastora ta drai, right? Ke men nos ta mira e resultado. Right? Anto p'esei mi ta bisa e ta peligroso tiki tiki si nos sa nos ta apsetando, aseptando, aseptando, un ta nada, apsetando, no a laga e pasa bai, pero e enemigo si, e si tin su focus, e si ta tira e simia p'e krese, right? E si no ta joke, nos por joke pensa ku e kon aki nada, ai no, nada no ta pasa, Pero nos ta mira mi rumannan stimá ta tiki tiki enemigu ta tira, e ta tira su simia anto Bijbel ta bis'é, ah, e Bijbel ta bis'é ku e koi ta bai sosodé. Miéntras ku e hòmber ta drumí, e enemigu a bin stroi su simia. Dus ora ku nos ta drumi spiritualmente, e enemigu sí ta tira su simia anto e ta krese. Wak e ta bisa, The Lord permitted fire. Kiko Dios a permití? Kandela pa kunsumí e e ofisina prinsimpal di Review and Herald and the Sanatorium. Wantu rat. Review and Herald ta un building di Testigo Jehovah ta? Review and Herald ta un building katóliko e ta? Review and Herald ta un building di Iglesia Pentecostal e ta? Kua building esaki e ta papia di dje? Pregunta mi Ron. Kua building e ta papia di dje? Kua building ta Review and Herald? Hm? Di unda e ta? Di di kua denominashon? Ma ami a komprondé ku ta di Adventista, pero si mi ta robes, korigí mi. Ok, hermana ta bisa di Adventista. Ok, ke mas? E ta importante. Ta di Den nos estudio. reformado, reformistanan. E hermana ta puntrando. Ok, Sí, mi a sí, paso, comprende. sí, esei ta, mi ta Hermana no ta esei sigur ma ainda. No, Ja, paso, of, ja, e ja. ta di esunnan reformadornan, sí, en todo caso. Of ta di Ok. Adventista. Ok, ok. Otro rumannan. Ki rumannan ta pensa? E principal building aki, the Review and Herald and the Sanatorium. Kua denominashon e ta? Ami ta baptist. Ok, Sa mi rumannan ruman. ta baptist. Ok, ke mas? Wak e nomber so, Review and Herald. Ok, ke mas? E ta importante. E ta importante. Nobody? Anto, Adventista. mirando ku nos a, nos a, hopi bia ta sita for den dje, nos ta tum'é komo nos referensia, anto manera ku Ja. ruman ka kabe bisa awor e ta adventista mes. Ja, ja. Pasobra e Review and Herald, e, e hermano a skibi buki ku tin e título Review and Herald, tòg? Sí, tòg? Yes. Ke men di e ta un, nan a bisa e ta un building adventista, no di iglesia reforma, adventista mes. Gewoon, hè. So kòrda bon, reforma, iglesia reforma bin. Den e tempu di Segundo Guera Mundial, despues di e tempu ei. Pero aki nos ta papia hopi promé ku esei. Right? Dus no ta tin iglesia reformá ainda. Sí. Ok. Dus Review and Herald ta e e di iglesia normal, e movimentu aki ku Dios a lanta, iglesia di shete dia, hermano White a skibié e buki tambe bou di Review and Herald, dus asina e e tabata yama, right? E lugar di imprenta tambe tabata yama asina, Review and Herald, i tambe ta tin sanatorio di iglesia. Ok, awo dikon mi ta hasi pregunta, es mi a hasi pregunta, pasobra e ta bisa Dios a permití pa kandela kima e lugar ei. Abo ta puntra bo mes kon ta komportá ku Dios ta laga kandela kima un lugá, un lugá di imprenta i un sanatorio di su mes iglesia. Komprendé? E iglesia Adventista di Dia ta e iglesia di Dios den e último tempu aki ku un mensahe speshal, spesífiko, distintivo pa prediká na e mundu. Pero kon Dios ta permití abo ku un ofisina, un lugá di imprenta i un sanatorio ku ta dos kos sumamente importante ku Dios ta lag'é kima? Dikon mi ruman ta pensa Dios ta bes un kos asina? Hmm? Awe, awendia nos tin IAPA, right? Nos tin IAPA, nos mira riba tur e bukinan bo ta haña mane un, un, un logo, mane un pato o ta kiko. Anto e ta skibi IAPA. Awe imagina bo Dios ta laga IAPA kima. Dikon nos ta kere? So Dios ta nan a bes un knui, kos asina. nan a knui ku e bèrdat. Nan a Mm. korumpí Dios su palabra. Ma ei, bo ta bisa, mi ta wak bèk e tèmpel tambe ora ku Babilonia a bin bin ku e e e israel e hudiunan hiba nan Babilonia. Ya, korekto, sí, Anto sí. asina Dios a permití paso wak si ta nos ta esun ku ta supos di ta biba na bon p'e, di ta hiba su palabra, e mester ta zuiver. Awo, si esei no ta pasa, anto e ku rason e ta bini bin kima. Ya, ya. I asta ku ta e mes, eigenlijk, laat nos bisa ta Dios mes ta, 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 ke men di ta pro e building ei, normal si e ta oké, Dios ta para tur tur su tras. Boso ta su kos. Pero awor e ta laga kim'é kem'é pasobra tin un problema den Review en Herald ta tumando lugá i tambe den e sanatorionan. Dus un kaminda esnan ku ta den dje, ku tin ku draai, ku tin ku dirigí a desviá, anto ta hasi ku no nan so, sino otronan tambe ta bai desviá. Si ta kon mas kruel ainda. Dus Dios ta grijp in, mi ruman stimá. Awor wak, nos awe ta bisa, No, laga e konan pasa bai. Right? Nos ta bisa laga nan pasa bai, pasobra ya no ta nada. Ah, no, e ta bin di Review and Herald, e mester ta bon. Ah, e ta bin di e sanatorio, e mester ta bon. Ken nos ta pa lanta kontra Review and Herald? Ken nos ta pa bisa kiko? Etcetera. Pero Dios mes den e kaso aki a laga kimi lugá. Pa bo komprondé, mi ruman stima, ku Dios no ta laga ku e bai pasobra dikon lus tin ku bini for di nos. Right? Nos mester ta reflektornan di e lus. Anto si nos no ta dunando e lus, manera Hesus a bisa, boso ta yunan di e lus, bo no ta sende un lus tap'é bou di un hèmber. Si no ta bezig ta lus, ta ke ta siendo anto? Tresiendo skuridat. Dus Dios di no kap dermei. Right? Remove e. Sak'é fo'i Battle Greek. Right? Nos ta kòrda ku e konferensia tabata ta na Battle Greek den e tempu ei, no na kaminda e ta awoki, na Battle Greek. Alright, dus esaki ta konflikto de los siglos, mi ruman stimá. M'a kabi ku e parti fo'i dje awe. Right? Ok, ban wak. Nos ta wak un mas sita. E ta bisa, I feel terror, hermano White ta bisa, Testimonio para la Iglesia, volumen ocho, tomo ocho. Wak e ta bisa, I feel a terror of soul as I see to what a pass our publishing house has come. Ke ta bisa? Dus e ta sinti un teror den su alma ora ku e mira kiko e lugá di publikashon a para bira. Hermano White ta bis'é, e profeta ta bis'é. Anto el a skibié komo testimonio pa e iglesia di Dios, no pa e iglesia pentekostal, katóliko, Testigo di Jehova, mormon, presbiteriano, no, no, e iglesia di Dios. Anto wak e ta bisa, The press, the presses in the Lord, okay, the presses in the Lord, ah, Lord's institution, okay, have been printing, dus e prensa den e institucion di Señor, wak, nos tin un keda kòrda, mi ruman stimá, ku nos ta bezig ta deal ku koe Dios, right, nos a kue tin ora hasi e kos di nos, eh, nos iglesia, nos kiko, nos tòrnu, pero e iglesia ta di Dios, ke men nos tin ku kòrda ku nos ta deal ku kos santu. Right? Nos no por atende kon ku ta ke konan di Dios. Awor akabó. E ta bisa, In the Lord's institution have been printing the soul destroying theories of Romanism. Ki nan tabata print? Dikon Dios a disidí di ba kime lugá? Dikon? Pasobra nan tabata print teorianan di romanismo. Nos ta mira unda e kos ta sinti si, mi rumannan. Anto awe pregunta, si nos ta bei, òf mihó bisa esnan enkargá ta bezig ta print e soul destroying teorianan di romanismo aki, Dios a wak, kon kon nos tin ku aktua? Mi ruman stima, laga e kos pasa bai, nos ta kere ku Dios por ta ta besi e mesun kos ku el a hasi den pasado, ah, den e tempu di hermano White, den e tempu di Harvey Kellogg's ku tur e konai. Bo ta kere Dios ta besi e mesun kos awe? Òf e ta sinti e mesun kos awe? Hm? P'esei el a buta nos komo atalaya, tòg? No pa nos zundra, pleita, bati, no, pero pa nos spierta, eduká, right? E ta bisa, and other mysteries of iniquity. Ke men di en bes di e printing house, e press house di nos institushon tabata print lus, nan tabata print skuridat. Mm. Mm, hopi be nos a bisa no laga ko pasa bai, paki nos ta lanta anto tin be ora ku e atalayanan lanta splika kon nan kiko ta para skibi eigenlijk mihó bisa ku nan lesa loke ta para skibi nan ta bisa e hendenan ki ta diabel ta usa nan pero e si nos bisa awe ta diabel ta usa e hendenan ku ta spierta anto yori ami por konkluí ku diabel a usa hermano White akinan. Entonces nos ta simplemente lesa loke ta para, loke e a skibi. Si no a skibié nos no ta tin e awe, pero e a skibié, ke men si bo bisa esun ku ta les'é loud, ah, luid, esun ku ta les'é ku bos, pa bo skucha, ta diabel a gui'é, anto yori si e ta lesando loke hermano White ta skibi, anto yori diabel a gui'é hermano White tambe yori. So te a skibié. Of no, mi rumannan? Mi ta robes, mi ta mirando ku robes of Ruman, ko? nan, esei ta bèrdat, pero nan ta buska semper un way out, anto nan ta bisa asina ki un ta tur kos ku e profeta a a skibi ta asina, tin kos ku no ta kuadra, a kambia. Ke men di, mi ta bisa un profeta ku Dios a usa pa build build su iglesia riba dje, Anto tur loke ku el a skibi nos mi por bek den Beibel, al kontrario e lokenan ku nan a desviá fo'i dje, bo ta mira klap dia pa dia e ta bira mas pió. Anto e mi ke bisa si ami sigui permití pa mi sigui e soul destroying teorianan ku ta bini, anto te asta nan e bukinan ta nan mester keur nan pa nan drenta i nan ta permiti romanonan, jesuitanan ku ta di Roma, skibi ele. E ora awe ta mi responsabilidat komo individual pa mi no keda einan paso ora ku mi soul wòrdu di destroy, Dios no por hasi nada mas kuné a lo largo ku un ta kit'é, kap'é kit'é. Fei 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 su dilanti paso e ta destruí kaba dor di teorianan di demoño. So e ta bisa bo, I told you, m'a bisa bo. Meneer, ta p'esei hermano White ta skibié atrobe tes testimonies for the church. P'esei mi ta pone énfasis riba dje, e no ta testimony for the Pentecostal church, from Catholic church, Presbyterian, no, for the church, e iglesia aki. Enton e ta bisa, p'esei mi a lesa hoy Jeremias seis dieseis na komienso, Ora boso ta pará na un kaminda, puntra boso mes kua ta e kaminda bieu. I ora bo hañ'é, kana den dje, bo ta haña deskanso pa boso alma. Pero tin hende ta bisa bo, Nos no kier kana den dje. Pero e ta sigui bisa kinan, e profeta, inspirá pa e mesun Spiritu Santu, ta bisa, The office must be purged. Kiko mester pasa ku e office? E mester wòrdu purifiká, limpiá, of this objectionable matter, di e asuntu akinanan e mester wòrdu purifiká. Ke men awe, mi ruman stimá, den fin di tempu, nos ta kere ta bai tin un purifikashon? Hm? Sí. Juist. Manera Hesus a limpia tèmpel den pasado, e ta pasa limpi'é, pero ki ken ta e tèmpel awe? Right? E tèmpel ta nos kurpa, i esei ta unu. Dos, e ta bin finalmente den su iglesia tambe, e ta bin hasi e loke nos ta yama e zarandeo, e seftamentu final. Right? Eklesiastes ocho, 11 te ku 13, pasobra, pasobra hopi bes nos ta bisa, ai pero Dios mes a laga e kos pasa bai. Right? Dios mes no ta hasi nada. Ken abo ta pa bisa kiko tin ku pasa? Pero skucha, Eklesiastes ocho 11 ta bisa, Pasobra sentensia kontra un hecho di maldat no ta wòrdu ehekutá lié, a P'esei kurason di e yunan di hende den nan kompletamente den nan ta kompletamente dispuesto pa hasi maldat. Ke men wak, si sentensia kontra un echo maldat no ta wòrdu ehekutá lié, a si nos no ta mira lugá ta ba bin kima, Dios no ta ba kima un lugá awòki, nos ta bisa ai. Ta bosan ta hasi druk, right? Ta bosnan ta kiko, bosan ta tòrnu. Pero Dios tin pasenshi, mi rumannan. No lubida, Dios ta un Dios di miserikòrdia, e tin pasenshi. Manera ta bisa den Éksodo 33, e ta slow pa rabia, òf slow, e ta mas, e ta abundá den miserikòrdia. E ta un Dios ku ta pordoná, manera el a bisa Moises, ora Moises a bis'é, Mustra mi bo gloria. Ke men Dios no ta ehekutá e sentensia lié. Dikon boso ta pone e espasio di tempu pa hende por repentí i kombertí? Right? Pero ta yega un kaminda ku e lo pone su huisio? Klaro, manera el a bisa den Génesis seis tres, Mi spiritu lo no lucha ku hende pa semper, pero sinembargo su dianan ta 120 aña. Ok, continue, ban. Mi ta bisa e ora ei, nos tin mas di e buki les di Events, nos tin mas di teme for di paden ku di pafó, right? Hudas tres, versíkulo, mi ta bin pa bo mesora un beki Glenda, wak ta pone, Hudas, versíkulo ku tin un kapítulo so, vers tres i kuater ta bisa, Rumannan stimá, E ta skibi, eh? Bijbel. E ta bisa, Miéntras ku mi tabata hasi tur esfuerso pa skibi boso di nos salbashon komun, mi a sinti, kel a sinti? E nesesidat. Pakiko? Di skirbi boso i kiko Hudas a hasi? Ki ta e siguiente palabra? Papi kuminsá ku beo, bo? Spierta. Spierta. Right? Hudas ta spierta, el a sinti e nesesidat, e ko e ko ta urgente. Anto el a bisa, Boso, spierta boso pa lucha seriamente pa e fe ku un bes i pa semper a wòrdu entregá na e santunan. Ku pregunta, awe e lokual ku nos ta studiando awe, kiko ta su meta? E meta di loke nos ta studiando ta no pa papia gewoon Te men papia kontra sierto kosnan ku ta robes, no. E idea di loke nos ta studiando ta pa kiko? Spierta kada ruman awe pa lucha seriamente pa e fe un bes. A wòrdu entregá na e santunan. Esei ta e borderline di henter e studio aki, for e komienso te na final. Wak awor. Paso sierto personanan a sluip drenta den sin ningun hende a ripará. Nos ta mira el? Nan a drenta kuchi kuchi sin ningun hende no sa. Ai, nos ta nos ta wak den kura e bisiña, e pentekostal, e katoliko, kiko kiko, Pope Francis, Pope Pope Leo four, e hòmber chikí a drenta djatras. El a bula bentana, nos no sa mes, right? Anto e ta bisa, si no hende ripará, esta esnan for di hopi tempu kaba a wòrdu destiná pa e kondenashon aki, hendenan impio, kendenan a kambia e grasia di Dios den libertinahe i a nenga nos úniko Maestro i Señor, Jesucristo. Ke men? Wak, bo tin ku wak pafó. A, e akontesimentunan, profesianan, a, atalaya ku ta ku ta ku ta zona e trompèt pafó, pero Tambe bo tin wak paden, pasobra tin ku ta sluip drenta, versíkulo kuater ta bisa, dus bo mester tin un two-edged sword, bo mester tin un spada di dos fila, ku ta kòrta pafó, kòrta paden, kòrta paden, kòrta pafó. Dikon? Pasobra e fó mester tin hende ku tin ku salba, yega na konosementu di e lus di e bèrdat, paden tambe tin hende ku mester salba i yega na konosementu di e bèrdat. Kòrda bon, E moneda ku tabata pèrdí, segun Skritura, e parábola, unda tabata pèrdí? Pafó di e kas òf den e kas? Papia ku mi, den kòrtiku. Den e kas. Den e kas. Ke men tin hende pèrdí na unda? Den e kas. Ok, i tin hende pèrdí pafó di e Pafó. kas. Juist. P'esei e spada di dos fila tin ku kòrta pafó, e tin ku kòrta paden. I pa kolmo, hermano White a bisa tende, We have more to fear from within, Hudas tambe a bis'é, than from without. Wak, esun di without, bo ta para wak ku vara kijker. Pope Leo, Right? Bo ta mira Papa Leon 14, bo ta mira Donald Trump, ah, bo ta mira kon yama e otro guy ne atrobe? Heritage Foundation, bo ta mira kon nan ta primi e Sunday law, esei nan ta without, right? Pero tin bes nos ta lubida within. Homene? Pasobra vers kuater ta mustra bo ku tin hende ta sluip drenta djaden. Ta drenta komo adventista di shete dia bisa, ah, ta mi brother esaki ta. Hey, pero Hesus di, na nan fruta lo bo konosé nan. En nan ta drenta kon? Di sluip. Bo no ta ripará. Mire, pasobra sierto persona a sluip drenta sin ku ningun hende a ripará. Pero awe Dios a spièrta, sí. Ok, Glenda, bo ta bisa. Eigenlijk mal lag'é, pero mi por bisa si riba e pida ku ruman ta bisa kita sin ningun hende ripará. Pero despues Dios ta hasi nan konosí. Sí. Anto esei ta e bondat di Dios. Awor te ainda ora ku Dios a hasi nos konosí kiko nan a hasi ku nos, nan a Nan a sluip drenta, nan a permití, nan a hasi kompromiso. Tur esakinan a wòrdu hasí. Dios ta mustra nos awor aki, awor, ta ken awor nos ta bai para pa bai defendé nan tambe? Ai, ento e ora ei sí, ta un bòftá den kara di Dios. Ke men di ora ei, ora ku nan wòrdu kitá, pasobra nos ta huntu ku nan ideanan tambe. Ora ku nan wòrdu kitá, pasobra tin di nan por ta te asta despues lo por lo por bira, nos no sa, pero tin di nan, algun podisé, pero esei no ta nos asuntu. Nos asuntu ta pa nos no sigui eror ora ku Dios a kabi bisa nos kaba. Juist. Playtime is over. Choose truth or error. Awor wak. Awor wak. Hudas akinanan keda sinti atrobe? Keda sinti e nesesidat di skirbi. Wak e? Pasobra wak, el a mira e hòmbernan ta sluip drenta nan. Wak e? El a mira nan, anto dor ku el a mira e kop, el a sinti un nesesidat di skirbi i spierta nan pa hey tende no desviá for dje e bèrdat. Pasobra tende tin un par di hende ka sluip drenta, ke men wak. Si Hudas, unu, si Hesus, si Pablo, si tur e apòstelnan ei. Inkluso hermano Wai ku a bin despues, a tur a spièrta nos e men ko. No ta no ta na nos lugá pa nos por habri wowo pa e spièrtamentunan ei. Wak ku enemigu ta traha, e ta bisa bo, no, keda ketu, Dios mes ta handle. Pero ora Dios handle ta ferfelu, mi rumannan. So, ki kon Dios a handle? Ora ku e koke yega na un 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 e e kopa a yena, ki Dios a hasi ku e ku e building? Ke el a hasi? Hm? Osea, ora Dios handle, eh? El a kim'é. Juist. El a Nos keda kim'é. Pero, Juist. pero ruman Steven, Dios ta un Dios hustu. E ta spierta. E ta spiertando, e ta spiertando. O mesko ku ora Hesus a bin tambe, e e spiertadónan a wòrdu gewoon brongosá, maltratá, bisando ku ta nan ta diabel. Tur eseinan pa nan pa pa defendé esun ku a hasiendo e malu. Kaminda Dios a pone nan pa nan spierta. Ya, ya, ya. Ke mende e ta mihó ku ora ku e atalayanan spierta hende skucha. E ta mihó. Pasobra e ta bisa ku Dios a manda atvertensia pa nos. Right? Dus e ta mihó nos skucha. Bo ta kòrda kiko e pueblo a bisa ora ku Moises tabata papia ku Dios? Lo bin bèk, nan a tene tur e bochincha riba seru, riba e kabei seru, werlek, bos. Kiko e pueblo a bisa? Ki nan a bisa Moises? No laga Dios papia ku nos, pasobra nos tin miedu pa nos muri, nan tin miedu pa e no konsumí nan. Lo laga Moises papia ku nan, via Moises. Ok, juist. Mihó Moises papia, ke men ta mesun ku awe ruman, mihó e atalaya papia. Mihó e Beibel i spiritu di profesia papia, pasobra ora ku Dios yega, Ora ku Dios yega wota, manera el a yega den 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 wak kòrda bon no ta pa malu eh, no ku Dios ta un Dios malu, pero e e e momento ta yega kaminda e huisio tin ku wòrdu ehekutá, manera den e tempu di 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 Lòt eh, e ta e men di Dios a spièrta, el a spièrta, el a spièrta, el a spièrta, i e un kaminda ku Dios si tene ki wak manda e angelnan, e dos angelnan a baha bai. Nan ba bai Sodoma i Gomora, a yega un kaminda ku Dios ta tin ku purifiká e stat. Right? E ta tin ku limpi'é, e ta tin ku kim'é. Anto el a bisa su sirbidó si, Lòt, sali! Right? Sali, sin wak patras, sali! Pero ya einan e kopa di inikidat a yena kaba. Sa si ruman a komprondé? El a sali ke men Dios su kandela konsumidó E ta bay baha pero prome ke baha ta spierta. Right? Anto ta esey te ta locual e ta e ta haciendo aki. Pasobra e ta bisa bo ora cu Cristo bini den Revelacion seis si mi ta era e ta bisa bo cu e hendenan lo pidi pa baranca cay riba nan. Right? Awo dicon? Dios no spierta nos prome? Claro! E En ke bo balanka kai riba nos pa nos skonde? En ke pa nos skonde for di su presensia? Mas bien, e ke topa ku nos. Génesis kapítulo tres, no ta bèrdat? El a bin topa ku Adam ku Eva. Pero ta piká, Isaías 59 versíkulo dos ta bisa, ta loke ta separá nos. Papi is bezig. Papi kom zo spelen met jou, bon? Oké, tremendo. Bueno, laga nos sigui. Ema mi orario ta kana nechi. Ok. Bueno. E ta bisa, yo era ey. Wak e ta bisa? Uh, ema ta. Uh, ok. Bon, nou nos sigui. 1 Timoteo 4. E ta bisa yo era ey, ma e spiritu ta bisa claramente ku den e último tempunan algun lo kai for di fe dor di paga atenshon na spiritunan engañoso i doktrina di doktrinanan di demoñonan. Bo a mira ei? Dus, ora nos wak e koki bon, mi rumannan, spiritunan, kon nan kon ta yam'é? Spiritunan engañoso. Rumannan, wak, ora mi lesa e tèkstnan aki den e konteksto di loke nos ta studiando, lus i skuridat, ruman, ta dos kos tin. Sea lus, manera Hesus a bisa den Génesis, pasobra ta tin skuridat. Dus sea ta lus. Òf ta skuridat, nos no por kana meimei dje koi. I pensa ku tòg ya nos por retené e bon, anto buta un banda loke ta robes. E no ta bai. Hòmber chikí, mi ta bolbe bisa ruman atrobe, e no ta joke. Playtime is over. E hòmber ei no ta spar niun hende. Ok, hermana Glenn. I awor mi sa kiko mi ta oí bisa, el a bolbe bin bek segun ruman ta papia. Ya. Den Salmo unu, den Salmo unu, ruman sa tòg kiko tin para skibí einan, pa mi no tuma tur e lès over. Salmo unu, e dos kamindanan. Ok, Anto Salmo e ta, unu. sí, anto e ta bisa, Bendishoná ta e hende ku no ta kana den e konseho di malbadonan, ni ta Ya, para ya. den kaminda di pekadónan, Ni ta sinta riba e stul di bofanadó. Ja, Esaki, ja, esaki ta no. loke Roma ta hasi, eh? Mm, mm, mm. Aha. Juist, juist. Anto e E ora dos ei, kamindanan. sí, anto e ora ei e konseho ta pa ta dos kaminda tin. Dus bo ta bai den e otro un ta e e e e kaminda den malbadonan. Nan ta Mm. manera bagas ku ta bie bie bientu ta supla bai kuné. Juist, P'esei juist. den e huisio e malda malbadonan lo no keda pará, ni Mm. pekadónan den asamblea di husa di hustunan. Awor loke mi ke bisa ta esaki, si nos sigui nan, nos Sí. tambe ta bai huntu ku nan ora ku e e momento yega pasobra ta dos kaminda tin. Sí, sigur, sigur, dos kaminda. Ku mayoria, danki hermana Glenys, bo por paga tin. Warda un ratu, Sammy, papi es bezig. Sí, e microfoon tu. Sí. Dus yori e ta bisa esun ku paga dor di paga atenshon na spiritunan egañoso. Kon nos ta paga atenshon na nan? Dor di lesa nan kon nan, skucha nan kon nan, etcetera. Nan ta trese kuné doktrinanan di demoñonan. Ke men no ta wega, mi rumannan stimá. Mi ta bolbe bisa atrobe, traha mes, hòmber chikí ki ta traha. Ah? Ta mes. Apòstelnan falsu bo por lesa e dos Timoteonan djesun, tres te ku djesinku tambe. Pa mi sigui avansá, Revelashon 12, kuater, e ta bisa bo ku e rabo el a lastra un terser parti bai kuné, ok? Anto e rabo ta representá engaño, profeta falsu. Mir'é? E profeta ku ta duna siñansa falsu ta e rabo. Dus ki enemigu ta usa pa lastra terser parti bai kuné? E engaño. Pa mi, papi es bezig. Ya, ok. Ken ke lese pa mi? Si es ocho binti. Sam. E ta riba skerm, toch? Sí, e ta riba skerm. Sí, ese número, Ana Claire. E di bisa bai na e lei i na e testimonio. Si nan no ta papia konforme e palabranan aki, ta pasobra nan no tin e lus den nan. Danki mi ruman, ke men no tin lus, ke men wak si e kos of e hende, osea, wara sa mi, het is bezig, het is bezig, het is bezig, si, ke men si e hende no ta papia konforme di loke ta para skibí, no tin lus den dje, anto si e kos ku bo ta lesa tampoko no ta papia konforme, No tin lus den e ko. Ke men ta bale la pena lesa un ko òf skucha un ko ku no tin lus den dje? Djis pasó e ta bi kòrda bon, Isaías na ken el a profetisá? Ken el a spièrta? Laga nos ban lesa ei un ratu. So tin bia nos nos tin un komprondé ku e kone ki no a wòrdu skibí p'e katóliko, ni p'e pentekostal, ni p'e mormon, ni pa niun otro religion, sino pa Dios su pueblo mes. Anto dikon e spièrtamentunan aki no ta wòrdu tene na kuenta? Ban lesa Isaías unu, laga mi wak, versíkulo dos. Sa, si un ruman ku ke lese ta hopi bon. I si es unu, pa nos wak ta na kin? Pa nos ban ban wak si ta na katoliko lo skibi e kon aki. Right? I si es unu, dos, nan nos kuete ku. Te ku sinku. Mi ruman kere esei, Isaías unu, dos te ku sinku. Esaki Dos ta te e ku sinku. pueblo, e pueblo di Israel, e, e, e nashon rebelde. Anto el a bisa, Skucha, o shelunan, i tende, o tera, pasobra Señor ta papia. Mi a kria i a kuida yunan, ma nan a rebeldiá kontra mi. Buey konosé su doño i buriku konosé pesebre di su shon, ma Israel no sa, mi pueblo no ta komprondé. O nashon pekaminoso, pueblo kargá ku inikidat, desendientenan di malbadonan, yunan ku ta komportá nan mes na un manera korupto! Nan a bandoná Señor. Nan a despresiá Esun Santu di Israel i nan a bira lomba p'e. Pakiko mester sigui batí bo? Pakiko bo ta sigui rebeldiá? Henter e kabes ta malu i henter e kurason ta desmayá. For di plan di. E ta bon, e ta bon. Ah, oké. Kla nos ta kechi idea kaba na ken Isaías ta bezig ta skibi. Right? No ta skibi pa un otro. So hopi be nos ta koe e e tekstonan aki i apliká nan wak. Souiso, e ta logis, souiso Babilonia ku su yunan, tur e iglesianan ku ta kai bo dje, souiso nan no ta siña konforme lei e testimonio, ta p'esei no tin lus den nan. Esei ta souiso. Pero e no a skibié pa nan. Isaías ocho binti ta skibí p'e pueblo mes. I den e konteksto aki ta skibí pa nos, awe tambe komo Adventista di shete dia. Right? Kaminda el a bisa nos bai na e lei testimonio si nan, awor esnan ku ta papia awor, fe unda nan ta papia? Pregunta. Fe unda nan ta papia? So nos a mira awor ku ta di e pueblo e ta papia. No ta papia di niun otro hende afó, niun otro denominashon, sino di esun di Dios mes. Awor, unda nan ta haña chèns si papia pa bo por double check si e ta segun lei i testimonio? Hm? Riba púlpito, right? Oh, Ku lei i esnan ku ta testimonio. bautisá? Lei i Sí, sí. testimonio. Esei Sí, bo tin pero ku e ta bisa papia. Ah. Juist, pero e ta bisa si nan no ta papia o for di unda nan ta papia, for di riba e pulpito toch? For di den e bijbelstudienan, for di den e klasnan, for di den e bukinan. E papiamentu ta tuma lugá. Anto djei bo tin ku wak, ora bo skucha un sermon di kualke persona ke por ta, bo mester double check si ta konforme lei, konforme testimonio. Right? E tin ku papia konforme esaki pa bo por bisa, ey, e predikashi aki òf e studio aki òf e buki aki tin lus. Right? Entonces si e no tin lus, pasobra Beibel ta bisa nos lus i skuridat no por uni huntu. Anto yori mi, si ami ta lus, mi no por lesa òf skucha un kos di skuridat. Right? Pero Dios ta spierta den dje ke men di no ta ku ora ku un hende ta prediká skuridat òf siña skuridat ku bo ta kue hende bent'é un banda, no, bo ta spiert'é. Ta p'esei bo t'ei. Si abo tin e lus, bo tin un spe, bo tin ku lus esun ku no tin e. Ok, Proverbionan kuater 23, ke ta bisa? Warda bo kurason, esta bo mente, riba tur kos, pasobra ta e ta e fuente di bida. Ta fo'i dje tur kos ta sali, right? Nos tin ku warda nos mente, mi ruman stimá. Wak ki bo tin kaden, wak ki bo ta skucha. Right? Anto ke, bia basa nos ta touch esaki kaba, mi ta kere mi ta bai den e asuntu mashá di aprobashon ta bai ser, ok, si, mi ta kere mi ta bai hopi den dje. Pero en fin, e punto di esaki si, e ta bisa e ora ei, Ku Satanas su chief work, ke men di e focus di enemigo ta basá pa gara e kabesnan. Ta p'esei mes nos a lesa hoy, bo a lesa hoy den lesa atrobe Isaías unu sinku hermana Glenda, pa nos por basá E ta bisa, kompará. Sí. Pakiko mester sigui bati bo? Pakiko bo ta sigui rebeldiá? Henter e kabes ta malu i henter e kurason ta desmayá. Ok, henter e kabes ta Kabes malu. ta Anto wak, malu. juist, wak kon hermana White ta splika e akinan. Satan's chief work is at the. Headquarters of our faith. Ke men di su chief work, su focus, su target ta n'e kabes. Right? Pasobra si e kabes ta malu, e Bijbel ta bisa, henter e kurason ta desmayá. Kurason ta pòmp sanger pa henter e kurpa, right? Dus henter e kurpa finalmente ta bai sinti su efekto. Ok, anto nos ta mira e awe. Bo a menshoná den prinsipio i nan hermana Glenda e e e e e e asuntu di United Nation, anto den e kabes òf kabesnan e e e e laat nos bisa e e laso aki a wòrdu poné, e connection, e link entre e iglesia ku United Nation, bo bo ta bisa ya ta nan, nan ku nan asuntu ki nan hasi nan kuenta kiko kiko ta ora bolbe, ok, pero e enemigu si no ta mira kiko nan hasi ta nan kuenta, e enemigu si ta mira ku e ta buska un modo di daña e kabes, bo komprende so e tira un flecha ei den, anto e sake pa korumpi e kurpa. Right? E mester un piká un kaminda. Bo ta kòrda Josué, Dio, kiko Dios a bisa Josué? Di ku Josué tene ki tin un piká den e kampo, anto mi no por bai ku bosnan. Anto e di ku Moisés, e di ku Josué, bai wak. Anto yori, Josué di, Ok, nos tin bai wak den e kampo. Anto ke a pasa loga ta tin un di e famianan ta tin, nan ta tin, ki nan ta tin? Nan ta tin kos skondé, right? Ku nan no mester a mishi kuné, nan no mester a kue. Anto finalmente ke a pasa? Nan a wòrdu destruí. Anto e hòmber di Dios singi al finalmente si ta m'a kue, m'a kue. Ha? Kaba ku mi numa. Dus, mester a mes ke men di enemigo si no ta joke mi ruman. Asina tin un kos di dje den e kampo, e ta claim e komo di dje no. Right? Ta p'esei e ta buta su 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 obrinan. Anto souiso wou bo ta mira e resultado mi rumannan stimá ku komo ku tin connection ku UN ku tur e konai, Wak, e mensahe tambe ta bira inferior, paso si laga mi bisa asin mi no por ta di join Cuba anto mi ta bati bo, right? Anto e ora e UN por bira bisa sè, pero m'a kere nos ta amigo, m'a kere nos tin un contract. Pero awor mi ta tende poko predicador ta predica poko koi, mester stop e hende nei pasobra ya. Of of nos ta kibra e contract? Nan bisa bo, no, pero nos ta bai kibra e contract, wel bon, nos ta wak ku nos ta suavisá e mensahe un tiki, right? Mi nos no por suavis'é kompletamente pasobra e ta bira riparabel, pero nos ta suavis'é un tiki. Ta p'esei ta bisa, He spares no pain to corrupt men in responsible positions and to persuade them to be unfaithful to their several Several trust. Ke men di e no ta en ta spar nada e ta korumpí e hendenan den posishon responsabel. Ora bon, ken a skibié kòk aki? Testimonio para la Iglesia, tomo kuater. Ken a skibié? Esaki ta hermana White a skibié, inspirá pa Spiritu Santu, i ami ta simplemente les'ele. Loke Hermana White ta skibi. Mi ta bin pa bo, Glenda. Wak e ta bisa, Satan is doing his utmost. Ku e hòmber chikí ki no ta drumi mes, e no ta bai ku fakansi, e no ta sinta bebe cocktail kanti laman, e ta traha, e ta traha. E ta bisa, Satan is doing his utmost to deceive and allure them that they may not only be destroyed themselves. Bo wak awor? Hopi hende bisa si, pero ta na asuntu. Ah, laga nan, nan cuenta aki na, si no si ta haci otro cu aki banda. Pero, pa con enemigo, mi ta bole lese, Satan is doing his utmost to deceive and allure them, ken? Esnan den responsible positions, right? Esnan den e headquarter di our faith, right? But, kina problema ta bini. Pero, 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 e ta bisa, that they may not only be destroyed themselves, but may influence others to do wrong and to endure the great work. Nos a mira e mi rumannan stima ke men di ta p'esei e temanan aki ta ei. Si wak si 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 enemigo lo a gaña esnan di responsible position so Anto ta nan so tin ku karga nan ko, nan so. Anto yori no tin pakiko trese tema aki. Pasobra nos por papia di otro kos numa pasobra ya ta nan pariente ahi na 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 Estados Unidos aya den e headquarter nan ku nan ko nan so nan ya ta nan ku nan i nan si nan nan salba bai perdí ta nan. Nos si aki banda ta dushi dushi den e lus. Aa, e enemigo e enemigo ta focus ei pasobra e sa ke haña ei el haña sobra. Anto p'esei ta bisa nan no ta solamente destruí nan mes pero nan ta influenciá otronan pa hasi e kos robes i stroba e gran trabou. Nos ta mira kon un chikito hasi, dal e lider p'e haña e sobra. Ok, hermana Glenda. Sí, te dis un pregunta. Nan tin tambe full control riba tur loke ku a pasa, bisa, so e ta manera hierarchia, ku loke ta pasa den e organonan mas abou. Por ehempel, e bukinan ku ta wòrdu skibí dor di yesuitanan, e Sabbath School bukinan ei, nan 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 tin full nan tambe mester komprobá tur esakinan ku ta pasa bin. Aparte di loke ku nan mes a tuma riba nan mes desishonnan pa nan a mara ku United Nations nan bo di bisa. Mi pregunta ta ku si ta nan ta esun ku ta aprobá tur e kosnan malu ku ta bini abou kinan, pasobra mi ta kere, mi ta pensa nada lo no ta pasa fuera di nan konosementu. Right? Un pregunta e ta. Ya, ya, ya. Wak, tin e konan ki bo tin ku, bo tin bai mei ku sierto kos. Mi no sa tin den te den ki ekstenso, mi no mi no por bisa hopi kos. Konan ku mi no sa mi no por bisa. Pero mi ta bisa si, bo tin ku bai mei ku sierto kos si. Right? E ta e ta aun si mi a wak un kontrakt e ta. Un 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 ya un aliansa. Nan e pone asina manera den e tempu di Israel eh. Tambe ta tin aliansanan ku a wòrdu formá. Anto, por ehèmpel, den e tempu di Salomon, Dios a bis'é p'e no hasi kos ku el a hasi. El a hasié tòg, el a sera aliansa tòg ku yu muhé òf ku e e e e ku Egipto p'e haña yu muhé. Anto bou di e e e e zogenaamde kombertí nan, nan a kombertí e. Right? Ta Salomon haña ta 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 lanta altar pa dios falsu al final, pasobra nan sinta bafe nan ko. Right? Nan si ta sigui ku nan dios ku nan konan, anto abo ta kere ku bo por kombertí nan, nan ta kombertí abo. Right? Ke men di tin aliansanan. Wak, atrobe mi ruman stimá, no tin nada nobo bo i solo. Loke tabata ta loke lo ta. I loke tin di bin ta loke pasa kaba. No tin nada nobo bou di solo. E koko nos ta mira aki, ta e men koko diablo a hasi den e tempu di Israel. E meun resultado ku ta tin pa Israel, ta e meun resultado ku tin pa nos tambe awe. E no ta diferente. Ke men sí tin kontraktnan firmá. Te na ki ekstenso mi no por bisa, pero ta firmá sí. Right? Tin, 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 tur kos, tur kos tin un, un, un prijs kuné, eh. Tur kos tin un prijs kuné. To ainda Mane. miedu no ta kue nos kurpa? Mhm. Temor pa Dios? Wel sí. Wel sí. Asina mes. Bueno, Mi ta nos ta bisa avansa si, Niki. promé. Un, Sí. un, un pida chikin. Mi ta bisa dikon miedu no ta no ta um, apoderá djenenan aki wak. Den is um, den Jeremias 5, Mm. um, ora ku bo lesa um, djesun bia abou, ta bisa pasobra e kas di Israel i e kas di Huda a traishoná mi, Señor ta deklará. Nan a gaña riba Señor, bisando, E no nada malu lo bin riba nos, i nos lo no mira ni spada ni hamber. E profetanan ta manera bientu i e palabra no ta den nan. E kosnan ei lo sosodé ku nan mes. Anto e ta bisa ki nan na dieskuater, P'esei asina Señor Dios di ehérsitonan ta bisa, Pasobra boso a papia palabranan aki, mira, mi ta hasi mi palabranan bira kandela den bo boka. I e pueblo aki palu, anto e lo kaba ku nan. Bo sa e e asuntu aki ora ku e atalayanan ku ta pará riba murai di Sion supla trompèt papia, e pueblo ta bai kontra. Bo sa dikon? Pasobra nan ta sintié. Pasobra e palabranan dje atalaya ta kandela. Nan ta despiertá odio pasobra no ke sigui Señor. Ta traishoná Señor. Anto einan e kos ta bin. P'esei ora ku bo papia nan ke silensiá bo, pasobra e palabra ta kandela, anto nan ta palu, nan ta sintié fuertísimamente pasobra nan ta bai kontra, nan ta kontrario, nan ta skuridat no. Ta p'esei nos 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 tin ketu ketu papia ta kandela, nos sabi ku ta kandela, pero papia tòg no no wòri ku e konsekuensia no. Juist, juist. Asina mes. Ja, ja. Steven, mi Tremendo. man Hey. bisa. Sí, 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 sí. Ta pavo mi ta bien hopi. Dale bai. Sea Steven, e lokual ku bo ta bisa bo tin rason, pero e lokual ku Glenna ta bisa tambe bo tin rason. Mester, nos mester tin miedu. Miedu ta di Dios ku kunei. Pasobra wak, tur e kosnan ku ta bini nos no por para nunca e kunei mas. Nos tin keda konfia den Dios, ku Dios lo bai yuda nos. Bo komprendé? Ja, ja. Anto mi ta kere bisa un tekst tambe ku ta bisa bo por mata e kurpa, bo por mata e alma. Mi sa ku tekst esei ta. Esei tambe ta un tekst ku mi ta gosa masha. Juist. Juist. Keda E ta konfia bèrdat. den Dios, no tene miedu. Bo komprendé? Pasobra ya e kosnan ku ta bini nan tin ku sosodé. Bo komprendé? Sí, sí, sí. E ku mi ta kere bisa. Anto keda konfia den Dios te na final. Tur bo alma, tur bo ser, ku tur kos. Esei mi ta kere bisa. Juist, juist. E tin ku sosodé. Manera ku di Egbert. Anto, pero den tur esei, bo sa ke ta pasa Egbert, ku e tin ku sosodé, Kos pero tin ku e mes... sosodé, Steven. Bo por Sí. para nada ku ta bin sosodé, Steven. No, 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 bo no por par'é. Pero loke mi ta bay bisa ta esaki, bo por spierta hende eigenlijk pa no kai den e trampa dje enemigu. Souiso bo tin ku spierta hende tur dia. Sí, Ata bo ta kon ku bo ta spierta. Bo ta spierta nos si, mi ruman. Korekto, korekto. Wèl, esei ta e point. Esei ta e point. Pasobra e, e, e ko tin ku bin, bo no por par'é, pero si e hende bo por spiert'é pa e no kai den e trampa. Anto esei ta e, e, e point di henter e asuntu aki, pasobra, por ehempel, laat nos lesa e cita aki, wak e ta bisa, Satanas ta den den manuscript release, e ta bisa Satanas ta e ta bini den kada comité, si bo ta bisa algu ei bo? Mira bo mas subi. Ma mi ta keda Ok. bisa koe bo ta spierta hende tur dia, pero Ja. di mes ta hende mester ta el manera ku bo ta tende ku di ku di Dios ku ki ku kosnan ei. Bo mande abo ta e kos bon ku Sí, bo ta sí. hasiendo aki ku nos tur dia. Soti nan Ja, tambe ja. bo sa kon? Si no, Sí. koe Ja, mi ta ja. kere No, bisa, mi ta keda tremendo. riba dje no. Juist, juist. No, master. Asina mes e ta, mi ruman Eibert. Dus e ta bisa, Satanas ta bai den kada komité. Dus kada hunta di iglesia, kiko nan e ta drenta wak, no? E ta bisa, trying to impress minds to make objections that will delay the work. Ok, dus e ta drenta, no importa kua kua hunta, eh. Ke men pa nos no pensa ku, ah no, ta ta GC so, ah, ta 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 iglesianan ku ta kai bo e konferensia general so. No, e ta bisa ku e ta bisa every committee meeting, tur Hunta di iglesia asta den self support nan so dikon e ke drenta pa delay pa tarda e ora pa nos keda drumi eh nos ku nos nos ku nos nos ku nos nos ku nos anto e obra mes ta wordu stroba ok hermana Lily mira bo man Sí, bailar e. ya sí ruman un ta pa pa e grupo di Zoom so mester tende e ku nos mester verkondigen e e bèrdat. Nos mester sali bai Ja. pa pafó tambe pa esnan Mm. ku mester sa ku nos sa. Juist. Juist. Si ta e obra di evangelismo, right? E obra di evangelismo, anto te esei ta loke ta skibí akinan. Mi bolbe lesa. Satan attend every committee meeting trying to impress minds to make objections that will delay the work. Mira dus pa tarda e obra, pa wanta e obra bou, e ta drenta wak. Anto p'esei ta hopi importante pa nos ku ta den òf esnan ku ta den hunta di kualke iglesia, right? Sea ta den e liña regular òf den e liña iregular, kualke hunta, pa nos mester ta hendenan òf si bo ta hinka hende den hunta, si bo ta skohe hende den bo team di hunta ku tin tuma desishon pa ku e iglesia, pa ku e movementu, pa ku e home church òf sèl, whatever ku nos por tin, e mester ta hendenan spiritual. Right? Anto nos mester keda mantene on top, on level ku Dios, keda ku Dios, den komunion ku Dios. Pasobra dikon si e mente ta fo'i balans, e mente ta ariba ariba ku Dios, anto yori Satanas ta drenta tuma su asiente den e hende. Right? Anto e ta bin ku puntonan tin ora ku no ta malu malu, pero ta puntonan ku ku no ta zona malu, pero ta puntonan pa stroba e obra. Wak, e iglesia di Dios, mi ruman manera Lili a bisa hoy, e iglesia di Dios mester ta avansando den evangelismo. Anto mi ta bisa, Señor, pordoná nos. So nos a drumi hopi riba e kos. Papiando di mi mes tambe, eh. Right? No, no, no excluyendo mi mes. Di mi mes tambe. So e, e, e Zoom aki ta bon, eh. Nan ta prepará nos ku ta den kaba. Pero ke tal di esnan ku ta pafó ku mester dje evangelio? Bo mira, dus nos tin di di anto e enemigo ta bon di e koí pa buta nos drumi bek. Ok, hermana Lily, Hermana sa ku ta e Glenda. man ku Sí, mi ta. No, so mi sa ku Lily a Hermana, kaba, hermana, pero Gle- hermana, ah, ok. Si Lily no kaba, bo bin bek. No, Respetami. dal bai, dal bai, segun mi la kaba, sí. Sí, e ora ya ku mi a bisa of miedu ta kue nos, o mi ke aklará. Wak, e ta asina aki. Dios a spierta nos, la spierta nos. Nos a kuminsá sa kiko pasando. Anto, mientras tanto ku e ta hasi esaki, anto mi ta bisa, e ta e ta mustra nos, nos miedu no a kue nos, pasobra la mustra nos riba kue kua kaminda nos ta, ku nos ta riba e kaminda den e posishon riba e tereno malu? Dikon? Pasó nos ta mira kiko e malbadonan a hasi, kiko nan a hinka nos den dje, anto ketu bai ainda nos ta defendé nan, siendo ku Señor ta kla kla ta splika nos kiko ta pasando. P'esei mi ke men, anto laga mi bisa esaki, si tin un pos einan Ami ta kana bai siegamente, mi sa pasobra nan speta mi. Mi ta kana bai, kana bai. Bai kai Momento den ku dje. nan bisa mi, Hepa, Glenda, bo ta bai kai den pos, ki mi ta hasi? Spanto, mi ta para ketu. Ora mi ta wak, mi ta bai wak. Ata, danki Dios. Pero e pueblo aki, mi ta puntra mi mes, en bes ku nan lanta, spanto ku e nan pa nan wak kiko ta pasando, nan ta defendé. Defendé esunnan ku ta hinka nan den pa bai kai den pos. Esei ku mi ke men, anto unda e temor pa Dios a keda? Ya, e ta Ta komprendibel. pa mi Ya. aklará, sí, ki mi ta ke men. Sí, sigur, sigur, e ta komprendé. Ya, manera bo a bis'é mi ta, hermana, e no ta otro, i esei a pasa atrobe den e tempu di Hesus. Hesus a bin pa salba, tòg? E karnénan pèrdí di Israel nan buska moda di mat'é. Ke men esun ku ta bin pa salba nan ta mat'é, i esun ku ta ku ta destruí nan, nan ta alsa. Ke men e koe ta un koho masha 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 straño mes den nos komo hende, right? Nèt e hende ku ke hasi un bon pa bo, nèt e bo ta lanta kontra dje, manera Hesus a bisa nan a lanta nan hilchi kontra dje. Anto esun mes ku ke nan malu, Nan ta bras'é, ke me ku e tin ko ku ya bo por kaba di komprendé e naturalesa straño ku nos tin aki, ok? Pero ya, mi ta bisa semper bai nos tin un keda, bo sa? Keda tòg keda ke pidi Dios pa nos por tin su karakter, pa nos por keda deal ku pasenshi ku e ku ku otro ku otro hende ku ainda no ta ke men kabes duru, nos tin un keda traha ku e hendenan si, Den amor men ku Cristo ta traha ku nos, right? I, i nan, pasobra ya, e no ta otro, nos naturalesa es asina, hermana Glenda. E, e koki, e naturalesa aki, ta, ta manera pa, wak, Laat ons un parti. Segun mi ta Jeremias 13, 23. Nee, maar goed, esei. Promé ku mi bai pa de kere Sherwin. Jeremias 13, 23, si mi entera. 3, 23, mi ta kòrda. Eh, no, asina meta. Jeremias 13, 23. Bo por lesa pa mi un ruman? 13, 23. Esaki ta nos problema. Loke tin skibí na Jeremias 13, 23. Mm. Ta lesa pa bo. Jeremias 13, 23, no? Sí. E ta bisa, Un etiope por kambia su kueru òf un leopardo su manchanan? E ora ei boso tambe por hasi loke ta bon, boso ku ta kustumbrá di hasi malu. Mm. Awor si, e kustumá ke koi ke men, bo no por hasi wak, e koi bo men no por kambi'é. Ta p'esei wak mi ruman stimá. Wak den tur loke nos ta studiando aki, pues esakinan ta atvertensia, spièrtamentunan. Pero huntu ku e mensahe aki, bo sa ki kua mensahe tin ku bin? Ora bo lesa e I e teksto mes, aki. sí, e mensahe pa bo um, com, convertí, nace di nobo, Ja, um, ja. i, i, i tambien e, e, abo sa e mensahe di tres angel, ku e kos aki Juist. ta serio, um, Mhm. sí, asina ei, Juist. dus, esei. Korekto. Pasobra e topia no por kambia, ah? Manera di bisa ki nan su kueru, e leopardo no por kambia su mancha, ke men e atvertensia ta bin, pero huntu ku e atvertensia e mensahe di e tres angelnan, kual, manera hermano White ta bisa, ta tambe en si e mensahe di hustifikashon pa medio di fe, pasobra e hende mester yega na kombershon. Pasobra e kosnan spiritual, manera Pablo ta bisa e, ta spiritualmente nan mester wòrdu diserní. Anto p'esei el a bisa Nikodemo den den Juan tres, a E di, Si bo no nanse di awa i spiritu, bo no por drenta e reino. Bo bo no por bula bentana, bo no por pasa djatras, bo no por koba buraku bin djabou bin drenta ariba. E no ta bai, bo mester bira spiritual. P'esei e nansementu di nobo, e mensahe di hustifikashon, un, dos, e santifikashon. Si bo ke yega glorifikashon, bo tin ku pasa hustifikashon, kanando huntu den hustifikashon, den e pasonan di santifikashon, pa bo drenta glorifikashon. E e tin ku kana huntu ku e mensahe aki. Mester. Sino e mensahe no no tin balor. Oke, pero nos ta kana tiki tiki, nos no yega einan ainda. Nos ta den e atvertensia i e spiertamentu. Oke, Sherwin? Sí, mi rumannan, bon dia. Loke ta Yes. pasa den nos tempu ta esaki, Sensia ta e kos ku ta pone tur hende brua. Anto nos mester pidi Dios disernimiento. Pasobra dor ku sensia ta bira asina moderno, anto hendenan no ta mira e e inlógika den dje, nan ta mira e lógika di e sensia. No, bo mester komprondé, si ántes nos ta kore den buriku, awe nos tin un outo pa kore den, nos ta primintí ki gasolin, outo ta bai, bo sa, nos ta hasi dushi, e tin airco, e tin kiko, e tin no. Verwarming pa nos na Hulanda Sí, ei. sí, ke men, e sensia ta e kos. Anto si nos mira, nos ta papia di Tur e kosnan ku ta bin den último tempu, meskos ku awe, mañan ku Dios ke, yunan ta usa plaka mas. Tur hende ta bai den e sistema nobo, ta un karchi bo ta, pero nan no sa ku ta den esei nan ta bai kontrolá bo. Anto ta p'esei nos mester pidi Dios hopi pasobra laga bisa ku ora bo tin ku trese mensahe di di tres sanger bo mester sa bo mester sa historia bo mester sa presente, moda ku bo por mustra e hende e kos ku ta pasando. Ta pakiko e ta sosodiendo? Anto, eigenlijk si bo wak bon, e mensahenan di último tempu no ta un mensahe kon buska Dios, Dios ta amor, Dios ta, pasobra esei semper e mensahe ei ta tei. Kasi den tur dominashon e mensahe ei tei. Pero e pakiko ke kosnan ta bayendo einan, anto ta esei nos tin ku pidi Dios pa nos por splika pa e disernimiento pa mustra dikon. Ma komo manera e ta un kos ferfelu ke me Satanas su wega ta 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 no balot'é, no balot'é. Se homber berdad ta un homber hopi sabí. Dios tin ku duna nos e discernimiento pa ora nos ta papia, nos pone palabranan na lugá. Ke hende por bisa, ah, ok. Ta meskos ku e tin bia Dios a laga e piedranan papia pa hende por bin bei. Ora nos tabata papia tur e asuntunan aki, Basta añ patras bini, anto biniendo te nos añ ku nos ta awor aki. Awor ki nos a lanta mira un hòmber ta papia ta splika bo kiko a pasa kuné, kiko ta e plannan ku nan tin awe, ke men bo ta bisa inkreibel. E kos aki nos a nos a papia di nan, anto awe bo ta un hòmber ta splika bo kiko ta e idea òf e plan ku nan tin pa e CBDC tur e tipo di kosnan. Ke men di Dios mester na bo bèrdat, e sabiduria, e disernimiento pa ora bo ta splika pa e hende por komprondé. Si no e hende e ta mira wak hendenan sabí ta mira si algu masha e mi a kombersá ku hopi hende sabí den tempu di covid bo sa nan ta mira koe no e kos ei ta pa yuda un i tur kiko tòn bolbe pero wak e resultado awe. Binti nan di no ya mi nan mes mas anto pa mi puntra nan wak e resultado di ke kos ta awo. Anto te esei ta e tristesa di e asuntunan aki. Parte Asina di mes. Sí. Juist. Segun mi tin un juist, mi tin un punto ku a pasa promé ku nos bai rond af. E Wak, si te, si, si lokual ku nos a bin ta studia te a ke me awe anto, te kaminda nos a yega kinan, si e nan a bisa manera di bisa kinan Satanas ta bin den kada hunta, kada meeting pa impreshoná e hende, e mentenan eigenlijk pa ku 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 obheshonnan pa tarda e obra. Oh, wak. E enemigo tin un plan, right? E tin un plan pa delay e obra pasobra e sa ku su tempu ta yega, e ta bai wòrdu, Dios ta bai kaba kuné, pero e ta wak pa no ta e so, e ta wak pa hiba mas hende den kandela huntu kuné finalmente. Dus, e enemigo Rumannan ta pensa ku enemigu ta bai warda ku ainda no ta e tempu pa e hasi sierto kos. Pregunta den kòrtiku, eh. E enemigu lo bisa, Ah no, ainda no ta tempu pa mi bai gaña e pueblo pa hasi tal kos. Ainda no ta tempu pa mi por bisa nan esaki òf esaya. Nos ta kere enemigu lo bisa esei? No. Òf Su, juist su plan, su plan e ta sigui. E ta semper, binti, manera nos a bisa, binticuatro ora e ta Sí. bezig ta trahando riba su, su engañonan. E no ta, e Juist, no ta juist. cambia su, su asunto. Juist, Dus, juist. Pasobra e ta bisa ki nan, nos a caba di lesa awor, Na e parti hel, despues di e parti di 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 manera blou berde ei, e ta bisa, Satan is doing his utmost to deceive. Ke manera ta hasi su uiterste beste, su. Ke men di su máksimo pa e por deceive, pa e por gaña. Awor, un hende ta bisa mi un be, mi di sa boso pensamentu segun ku nos ta bai rònt af. Un hende ta bisa mi un bia, e di ku mi Steven wak, e di ku mi sinti òm, ta tin un bròder, anto e bròder ki a presentá sierto bèrdatnan ku nan ta bèrdat. Asina e bròder di ku mi. E di ku e otro bròder a presentá sierto mensahenan ku ta bèrdat, pero e dia sin ki el a trese e bèrdatnan aki muchu trempan, e pueblo no tabata kla pa e bèrdatnan aki. E pueblo no tabata prepará pa e bèrdatnan aki, dus ainda sierto bèrdat no mester a wòrdu tresé. El a trese nan promé ku tempu. Ki rumannan ta pensa di e pensamentu ei? Keda ketu un rato, despues mi ta haña un beurt. Sí. Ki rumannan, ki otro rumannan ta pensa di e koe? Ke men ku bo por trese un Profesia. bèrdat promé ku tempu. Mm-mm. Profesia. Profesia ta promé ku e kos pasa, Mm, tin e ok. spièrtamentu pa bo. Ok. Anto hopi promé tambe. Pa bo kai riba, pa bo por mira, pa bo asept'é. Ma e problema ta esun ku kier asept'é. Ok, ya, ya. Òf, òf ke ke sigui stima mundu. Ya. Bon punto si, bon punto, bon punto mi ruman. Ok, tremendo. Ken mas? Ta, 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 ta manera mi a bisa awor ei. Wak, awor aki lo bo ta bisa, ami no tin gana di Di stòp di basha mi awa fo'i kranchi pa mi bai kana na pos bai ku e awa. Ba mira, pasobra ki Señor ta, Señor ta manda bo bai den tempu bèk. Wak, pakiko el a bisa, Sali for di e stat, bai den desierto òf bai una. Bo no ta kla awe den 2026 No, pa mi bai mondi, usa buriku of loke sea, bo no ta kla p'e koi. Bo ta muchu den e tempu moderno ku sensia, anto pa bo bai bek den tempu. Esei ta pasa hopi di nos. Ke men bo no ta, hende no ta asepta e mensahe ei. E ta, e ta asepta e koi. Sí, e ta importante. Juist. Pa e ta importante e pregunta mi ta hasi aki. So, un voorbeeld hè, si bo descubrí of ya no descubrí, pero si bo mira un parti den scritura of spiritu di profecia of e combinacion, anto bo trece dilanti, tu mester ta bisa no, pero e ta berdad sí, pero bo ta cana muchu adelantá. Right? Bo ta ahead of time. Dus ainda no ta e momento pa bo presentá e X bèrdatnan ei ku ta pará skibí, right? E ta, e ta den Beibel, e ta den spiritu di profesia, pero ainda no, bo ta, bo ta muchu trempan, ainda nan no ta kla pa e koi, òf e koi ku bo present'é ta bai lanta un were were. Kon mi, ke men kon mi tin ku mir'é? Paso E ta bisa bo kinan, Satan is doing his utmost to deceive. Ke men e ora ei, den otro palabra, si e mensahe ta ahead of time, pero Satanas semper ta ahead of time. E ta kana dilanti. Ke men e ora ei, ki mi tin hasi ku e mensahe? Want'é atras. Su enemigos di no ta want'é su engaño atras. Ora bon, e Bijbel ta bisa bo den Revelashon 12, Ai di tera i laman. Dikon? Pasobra diabel a ba bin ku gran furia buskando ken. Ban lese. Esei ta bin pa Glenda, Revelashon 12, i tambe bo ta haña den 1 Pedro 5, right? Ku diabel ta manera un leon ku ta gruña buskando ken e por devorá, right? Ok, Revelashon 12. Ok, versíkulo se, versíkulo 11. E ta bisa, no, laat mi kue versíkulo 12 dirèkt, 12, 12 di Revelashon. P'e motibu aki regosihá, o shelunan, i boso ku ta biba den nan. Ai di tera i laman, pasobra diabel a baha bin seka boso ku gran furia. sabiendo ku ta ked'é solamente un poko tempu mas. Poko tempu, ke men nos ta kere ku enemigo ta bai wak, no, ainda no ta tempu. Siendo ke sa ku a ked'é poko tempu, papia ku mi ruman, hermana Glenda. Of Glenda, sí, Glenda, sí. Sí. No, loke mi kier a bisa ta, Ja. e hende ku ta papia ei, ora bon ta hende, Sí, ken hende. a bis'ele a hinka den su kabes ku ainda no ta e tempu? Esei ta e pregunta. Aha. No, p'esei mi ta bisa bo ta ken ta hink'é den su kabes ku no ta e tempu. Paske ora bon ta hende e ta. Awo, si nos bai ora bon esei ta, bo ta si diferente hende ta bisa esei, pero bo mira bon esnan ku no ta a engañá, no ta papia asin ei. Dikon? No, no. Pasó ku nos mira dor henter Beibel, nos a haña enseñansanan, Hesus a tresé, el a bisa nos wak señalnan di tempu. Señalnan di tempu tene ratu ta bai. Sí. Anto ainda en te ora? Ban serio sí. Wak, Te ba ki konta ora ke de mende? ora? Ki, sí. Sí, Anto pasobra e wak nos kombiná tin. ku nos ku sa profesia, nos ta mir'é, Sí. nos ta komprondé, nos tin ku tres'é pa e Wak. alertamentu. Korekto. Wak. Ayera mi a trese un tema, anto mi a splika ku tin paisnan aktualmente, n'e momentunan aki ku nos ta papiando, ku kristiannan ta wòrdu persiguí. Kristiannan ta wòrdu matá. Den e tempu moderno aki, eh. Hopi kristian ta muriendo den e tempu moderno ku ami ku bo aki ta biba aki, ku tin telefòn, ku whatsapp, ku nos ta drumi dushi den airco, ah. Tin hende ta wòrdu matá ayanan pa nan fe. Tin pais no papia mes di Hesus, bo menshoná Hesus, morto bo ta. Tin tin pais no papia me di kuenti kana ku Beibel, morto bo ta, nan ya bo ke koi, morto bo ta, awe den binti 26. Ke men, pa nan ku ta biba den e paisnan ei, ruman ta fin tempu pa nan, mi sa si ruman ta komprondé, pa nan no tin tempu mas, pasobra nan bida ta na peliger, nan nan famianan a muri pa fe. Bo mir'é? Pero dor ku nos ta den e, entre komias, pas, ha, bo por bai bo iglesia, nos por evangelisá riba kaya ainda, aya na Kòrsou, ainda na Boneiru, Aruba, Merka, Hulanda, Spaña, whatever e paisnan ku ainda ta permití, nos ta den e, nos yam'é supuesto tiki tempu di pas aki ainda. Ta p'esei nos ta papia asina, ku tin tempu. Pero, p'esei malesa hui, Comfort den Zone Revelashon Island. 12. Sí, p'esei malesa den Revelashon 12, 12, ku enemigu a sabi ku a ked'é poko tempu mas. Anto, p'esei den e sita ki e ta bisa, e ta hasi su uiterste bèst p'e dis, p'e, p'e, p'e gaña hende. Ke men di ami, personalmente, mi ruman stimá, mi no ta kere den e ekspreshon di ainda no ta e tempu òf un bèrdat a ta wòrdu bisá promé ku tempu, mi no ta kere den ko'i. Pasobra mi ta kere fuera e kos ta skibí, pasobra Dios ke pa nos sa di dje. Right? Ke men si mi lesa e sita aki ku tin boso dilanti awe riba boso pantaya, Dios no a skibiele pa mi lesele den por ta 20 aña 20 50 si mi ta na bida si Hesus no a bin ainda. Un te ora ei un un stem lo sali for e cielu, Steven ya awor si. Testimonio pa la Iglesia tomo 4 pagina 210 paragraf 5 lese awor pa iglesia. Mi ta kere. So ta paki hermano White a skibie fo'i su tempu. Right? Ta pa e iglesia den su tempu, testimonio, ata asina e buki yama, Testimony for the Church. Mi sa si ruman ta komprondé ke mi ta bisando. Testimony for the Church, pa e iglesia. Besei el a skibié tòg? Ruman tin rason. Asina e ta. P'esei nos a faya den e kos ei. Faya tambe di bisa ku e kon ta bisa e reformistanan a bai kampo muchu trempan, 25 aña pasá. Ma e ta bon. Si bo mira e ta bon pasobra nan a planta tur kos a bira grandi ta ta den bo mester ta. Ku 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 en ta kuadra loke ku nos a bisa. Ku ta No. prome ku tende no bon. En ta bon, ta p'esei mi ta bisa nos tin ku retract, hala atras sierto kono ku nos a bisa ku tabata prome ku tempu. Bon bon e ta. Pasobra wak nan a bai i prepara e kaminda tòg. Otronan ku ke men sea ta reformista o no o whatever ku hende por ta, e punto ta ku el a skucha, el a obedesé. P'esei nos tin ku hasi. Anto mesun ku awe nan ta bisa no, kampo no, ta muchu trempan, ainda no ta e tempu pa bai kampo, Dios mes lo bisa ki ora ta e tempu, Dios a bis'é kaba. E ta skibí kaba. Beibel a bis'é, spiritu di profesia tambe ta bis'é. E ta pará, ta nos ta den desobedensia. Pa nos ta eerlijk, ta nos ta den desobedensia, ta nos ta keda bira bira. Right? Dios a bisa e kos kaba, mi ruman. E kos ta sí kaba, bo ta kaba, i mi no ta kere ku Beibel ta skibí pa un tempu despues nos. Beibel skibí pa nos. Right? Ke men di esei ta bon pa nos, esei ta esei ta mi konvikshon, ku tur loke ta skibí, ta skibí pa nos tempu i pa e tempu tambe. Ke men fo'i tempu ya, den nos tempu i pa e tempu ku tin ku bini nos dilanti. Ok, nos ta bai lesa esaki pa nos bai rònt af. E ta bisa, The very thing that the Lord impress upon the minds of his servants was ought to be done has not be done at the right time. Ba ba mirele mi rumannan, ba mirele, ami bolbe dese, ta loke Satanas a buta na mente di hende, eh. Wak ta bisa, e kos mes ku Dios ta ta impreshoná riba mente di su sirbidónan, pa me ku mester wòrdu hasí, no a wòrdu hasí na e tempu korekto, pasobra e e hòmbernan aki a avansá den nan mes teorianan bou di e sugestionnan di enemigu i a pone den e mente di di den mentenan pa stroba e obra di Dios, anto pa pa laga nos bisa pa disgustá esnan ku lo ke mira e obra di Dios move. No mir'é? Ainda no ta e tempu. No, ainda no. Nos ta muchu dilant. No, nos ta kana muchu trempan. Wanta un ratu. Ah? Dios mes lo bai mustra. Anto e ta bis'é aki, hermana White ta bis'é, ku diabel ta bai buta e koi den mente di hende pa stroba e obra. Pa gana Anto e ta tempu. bisa, Juist pa e gana tempu so dikon nos a kabi les'é Revelashon diesdos 12 ku diabel si sa ku a ked'é poko tempu. Awor bai warda abo numa ku ainda no ta e tempu, anto e si ta move. Bo wak e? P'esei di wak un trampa dje enemigu e ta bai bisa e adventistanan ainda no ta e tempu. Dios mes lo bay mustra. Anto e sa bon bon ke tempo yega bo. Wak bo. Bo ta kòrda Hebreo rumannan kaminda Pablo ta bisa e dia yama awe. Bo sa kòrda e tèks ei? E dia yama awe, e di wak. Hebreo tres shete si mi enterá. Mi djis double check. Hebreo tres shete o tres kuater. Mira wak rapidamente aki. Hebreo tres, shete ta. Sí, e ta bisa atrobe, e ta fiha un sierto dia awe, no mayan, otro mayan, aki shete aña, no, awe, bisando pa medio di David despues di tantu tempu meskos ku a wòrdu bisá ántes, Awe, si boso tende su bos, no hasi boso kurason duru. Oké, bin bèk. Nos bai terminá. There have been suggestions made by themselves which have carried, which God never put in their minds. Dios no a pone koe den nan mente. E ta bisa Satan attends every board meeting. Satanas ta tuma parti di kada junta, kada di iglesia, every business meeting, kada negoshi di iglesia, every comité, kada comité, okay? And if he can impress anyone's mind, si e por impreshoná kada un su mente, to make objections, pa trese obheshonnan, or to throw in suggestions, òf pa hinka sugeshonnan den, that will delay, ate ate parai, that will delay the work hours and weary those who are called upon to attend these meetings. Ke men si e por delay, e por wanta un ratu ku e obra, wanta un ratu ku e ora, anto kansa esnan ku si ke hasi e kos. Ah, e ta bisa he is wonderfully pleased. Ke men e ta maraviyosamente Ora bisa please e ta alegrá, eh? E ta, e ta, e, e koe e gusta. Anto e ta bisa he has his way in the matter. E tin su, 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 su wil, eh? Su, su, su gana den e asuntu. E ta bisa and the business which should be pushed through with dispatch, yet in an intelligent manner is made tedious and to drag along because of human, unsanctified element in the character of some who are placed in responsible positions who do not have knowledge when to speak and when to keep silence. Rumannan, nos ta bay rond af bikinannan. E koki ta serio, hopi serio mi rumannan. Enemigo si no ta joke, playtime is over. Otro siman ku Dios ke nos ta nos ta kuminsá na Romano tres bintitres. Anto nos ta bai sigui ku Adam ku Eva bin ariba te den nos tempu, e gloria di Dios, e lus i e skuridat. Pero awe nos ta para ketu riba algu hopi importante, ku e estudionan aki no ta pa futuro no, futurismo ta siñansa di Jesuita. Pero awe nos ta traha ku loke Dios a duna nos awe komo siñansa, komo kosnan ku e ke pa nos sa. I nos no ta hendenan ku ta bai wak mayan ku Dios ke ku tin ku bini den fin tempu, no. Awe, e dia yama awe. I si bo tene su bos, Hebreo 4:7, no hasi bo kurason duru. E ta konta pa mi, e ta konta pa kada un di nos. Hermana Glenda, Sí, sí? pura, segun ruman ta bisa esei, nos wak Hesus den su tempu, e tabata biba den Old Testament, e tabata papia di e dia ei, pero el ta papia di awe tambe. Meskos awe, Nos no ta keda sin papia djawe. Awe, awe, wak rond nos kiko ta pasando. Manera nos a bisa tin manera un kadena, anto e kadena kada be e ta sera bira mas chikitu, mas chikitu. Tur e kosnan ta full in place kaba. Anto yori ta kiko anto ku nos no ta papia di awe, loke tin den Bijbel para skibi pa nos atvertí hendenan? Dikon? Si Hesus tambe tambe tabata hasi esei, el a papia di tur e otronan promé, pero el a papia siguramente djawe, di su tempu djawe. Juist, awel, asina ta, no bin ku yun eksküs. Juist, juist. No, esei ta, ya, esei ta, manera nos a les'é den e sita aki, manuscript release 12, e ta mustra nos duidelijk ku ta e enemigu. Enemigu su su sintimentunan eigenlijk e ta hinka den hende pa hende delay e obra, right? Dor di bisa nan e ta pa futuro, ainda no, ainda no ta e tempu, e bèrdat ta ahead of time, ah, bo a tresé muchu trempan, e iglesia no ta kla pa e koe, mi ruman stimá, e iglesia mester wòrdu si kla pa e kos, o laga. Su enemigu sí ta bin ku su engaño. Ke men di, Nos por tarda, pero e hòmber chikí sin ta drumi. Right? Ke men di, Nos tene eseinan na mente, mi rumannan stimá. Anto, ta tin un kos mi ta bai bisa pa mi klousurá, ku a sali for mi mente. Anyway, si a bini den mi mente, el a bini. Wat wil je sa mi? Ok, mi ora mi ta bai, prome ku mi sera, mi ke bai habri espasio si tin rumannan tin kualke kos, eh, ku bo ke voeg bij òf bo ta bisa wèl importante. Anto e ora nos ta trese dilanti numa pa nos por bai sera. Anda para Sí, e tin ruman? video. Ruman ta para e video, despues bo lo sende No, of? lag'é drent'é, lag'é Ah, drent'é ok. numa, pasobra ya nos ta tin e abrí kaba. Nos ta tin e abrí pa pregunta i kontesta. Sí, tin ruman? E ta duidelijk, e ta oké asina ei. Man, e Ya mi sa tabata, ku e tabata hopi duidelijk. E tabata um, na su lugá. E, mi por bisa nada otro. E tabata gewoon kla, duidelijk. Nos tin mas, no tin nos a ser. Mi ke bisa, aha. Ami, Sí, a, ami, ami ke bisa ku awor nos tin ke subi kaya anto pa bai evangelisá. Amen, amen. Yes, yes. No tin tempo mas. Anto, Playtime is Amen. over. anto e loke, e loke ku mi kier a bisa ta ku basta di em, e hendenan ku ta bisa asina aki, bo ta spanta e hendenan. Ah, ku a Ja. papia ku hende bestia ku kiko. No, anto ora Ja. mi ke bisa wak. Ma bo lo usa e ehempel di pos. Un hende ta bay kai den pos, no? Bo tin ku bisele mane ke kos ta, paso si bo no bisele, E kai. ah, si, si e no spanta, si spanta un kue su kurpa, ta pa spièrt'é, tòg? Juist, juist. Mm, sí, no mes. Doma Eibert. Sí, so Dios a bisa tambe ku nos tin ku sali prediká e mensahe di tres angel, tòg? Pa tur hende por Juist. tend'é, tòg? Òf no? Sigur, sigur, amigo. Wel, sí. Evangelismo, claro, no. Nos tin ku aktivá. Ah, nos tin ku gewoon admití bèrdat ku nos a drumi den e obra. Anto, ya, bisa Señor, awor nos ke lanta, usa nos komo bo instrumento, anto nos ta bai hasi su hasi obra. Sí, brother Wing, ta bisa su Sheila. Mi Sí, por ami ke ami sí. quiere bisa sin que Den e último Bueno, vamos bai, la, laga Sheila bai sobre de bimbi. Sí, dal bai Sheila. Ah, ok, ba ripará ku den e um, último dianan, tempunan asina aki, ku hopi hopi ruman, ora bo papia ku nan riba un riba un, tin e deseo di sali, no ta di um, bai i predi um, trese mensahe riba kaya. Anto hopi ta Ja. um, bisa, Sheila, pasá mi tin hopi gana di bai di um, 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 bai traha un par di flyer pa mi parti, flyer no, um, um, ke mi koi? Um, Tratado? tratado. Otro ta bisa mi, mi dan ke bai tur atardi kana a, a hasi orashon ku hende. Anto ami sa puntra mi mes ku Nos por ta nos ta warda e Spiritu Santu kai manera brutu riba nos of e ta bai papia ku nos anto nos no ta tende. Anto bisa nos sali pasobra mi ta sinti manera na iglesia tambe rumannan ta bisa e nos ta un bai hasi kiko e ta manera tur hende ke tur hende ke tur hende ke awor mi ta bisa nos ta bisa ta desobedesé ta Spiritu Santu ta bashando asina aki anto nos no ta tende of bashamento di Spiritu Santu ta bai pone tur hende sali pariba. Asina ta am Steven? Sí, no, e ta bisa bo, hermano, e ta bisa bo, uh, si nos spera riba henter iglesia pa wòrdu reavivá, e ta bisa bo e tempu ei nunka lo yega. E no ta bai bin. Men, e ta individual, um, obedeciendo e bos di Dios sin spera un, ah, bo sinti un rel den bo kurpa of bo sa un ko, bo bisa, ah, awor te ko, awor te ora. No, e ta gewoon obedensia, right? E ta obedensia, anto Dios ta bai hasi loke nos di nos parti no por hasi di nos mes. Keme e ta mi parti di obedensia i Dios ta esun ku ta añadí e lokual ku nos no tin. Keme di si tin ku bai wara riba algu pa sali, e kontesta ta no. Nos tin ku sali, e kontesta ta si. Loke nos mester, Dios ta añadí na dje. Right? Anto e salimentu no ta no ta mañan, e ta awe. Bo manera mi ta kere den futuro, manera e tema aki kaba, um, tin un tema ku a bini den mi mente, nos ta bai trat'ele, kual ta juist e tema akinan ku nos ta papiando di dje, um, e tempu den profesia. Nos ta bai deal ku e tempu ku nos ta bai mira ègt ku no tin un tempu, ta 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 engaño dje enemigu e ta pa hasi nos kere ku un dia den futuro nos tin ku bai hasi loke nos tin bai hasi. Enton e koi ta engaño. I nos ta bai mir'é, nos ta bai studi'é, mi tin bai hinka e tema souiso den otro, e ta den mi mente, pero mi no a bot'é riba papel. Mi ta bai binsi, stay tuned, i nos ta bai mir'é bíblikamente i segun spiritu di profesia tambe, ku e tempu ta awe. E enemigo a gaña nos ku ta den futuro, ta awe ta. Ok, danki Sheila, Dios sigur mi kere ta komprendibel. Ruman Steven no rabia, mañana no viene nunca. Mañana no venga nunca. No, no, mañana es hoy. Ok, mi sa si Sheila kaba, si e kaba mi doy por bin. No kaba, solamente pa nami mas manda mi dole cabeza, mi di ay enton nos nos ta mi sa tende, mi ta tende rumannan ta bisa papia ku mi, mi mes tin e deseo pero mi ta bisa mi tabata pensa eigenlijk berdad ya ta bin un dia un tempo ke men mi pensa mi no mi ta desobedece aki mi ta bai mi ta bai obedece anto mi ke tene para spanta riba Steven ora Steven bin a tese mas kla pa nos. Pero e, Sí, mi ta juist, kere juist. ku e bos di Hesus ta papiando den nos tur su kurason tambe ta supos ta esun di mas kla, pero mi sa bera ke nos ta wara pasobra mi ruman, pasobra hopi ruman mi ta tende tin e deseo ei si, pero no por ta nos Sí, ta sí, wòrdu sí. engañá bèrdat. Sí, sí, claro. Tin tin ruman, manera bo ta bisa Sheila, tin ruman ku ke hasié, tin ruman ku ke prediká tambe sierto konan, ke hasi sierto konan, pero a wòrdu bisá ku ainda No ta e momento. Right? Dus ei ta engaño. Ok, brother Win. Mi ta bisa asina ki esei ta un manera, manera Steven mes a bisa, delay e obra. Comprende? Esei ta e manera ku Satanas ta delay e obra. Ora ku bo bisa ban, anto ta bira, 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 ta delay. E kasi ku bo bisa e koi ta Awe bo delay, mañan, otro mañan, un siman, dos siman, un luna, un aña, asini. Juist. I ora ta nifiká tambe e hende ta bou di kòntròl. Di enemigu, si. Di enemigu, juist. Anto e asuntu di spanta hende no, no bai tras dje kos ei no. Bo sa dikon? Mion abo spanta nan, pasobra wak ki den covid ta hasi. E gobièrnu spanta tur hende buta nan a tuma ngua, pone nan pone mondkapje, di iglesia nan por a kanta, ke men un henter un gedoe e e e e enemigo a pone o usa gobièrnu, usa biyonarionan hasi kaminda nos komo iglesia adventista tin ta e kabes di e mensahe pro salú. Ma wak kiko a pasa ei? Ta pasobra pasobra nos no a obedesé e mensahe pro salú. Anto awor atrobe awor den último despues di covid ta bolbe bisa nos no prediká e asuntu dje bestia, marka dje bestia, papa dje bestia. Pasobra bo ta spanta hendenan. Trobe nan a bisa, despues di covid, asta ta nifiká Iglesia Adventista no komprendé nada nada di covid diesnuebe. Absolutamente nada. Absolutamente nada. Un a bisa mi si pero bo nos mester a obedesé gobièrnu. Pakiko tin ku desobedesé gobièrnu? Pasobra Satanas a hinka e kos ei bon bon den otro. Comprende? Anto nan no a mira ni ku ta un mensahe di salú e ta. Anto e, anto e kos ei ta bolbe ripití atrobe den e di dos tanga aki. Nos ta mirando e kos ta ripití. E koi ko, juist. Nos ta bai haña nos ta obedece gobierno atrobe full full fe ariba trabao esey ta e parti cu nos mester ta spierta tur e mensahenan cu Steven cu otro ta presenta ta pa nos lanta fe dje soño ey anto kico ta pasa nos tin cu predica paden y pafo. No pa ku so, pasobra nos mester di paden tambe. Pasobra e ta bisa, Señor a bisa, Bai, mi no ta manda boso bai na e paganonan, ma bai promé na e karné pèrdí Pèrdí di di Israel. Israel. Anto el a Nos bisa, ta Mira, kuminsá mi ta manda einan boso bai meimei poko. di lobonan. Juist. Kom in desei mi ta tin. Juist, tremendo. Danki, danki. Heibert. Sí, Steven, e ku lokual ku bo ta bisa ku hende dja, e ku ta pa djawe ta hopi bon, sí, bèrdat, asina pa awe ku e ta. Pasobra mi konosé un par di ruman ku ya a kuminsá sali kaba, bai Sambil, bai otro banda, bai Punda, nan a kuminsá sali prediká e kos kaba, parti tratado, hasi nan ku nan gewoon, asina. Hopi bon. Comprende? Sí. Sí. Un por laga. Sali hasi trabou pa Cristo hoy. Kon ta kundi wara pa mañan beral? Juist, Ora juist. tempu bira hot, bo san ke bay sali ya ta kos kaba no. Juist, juist. Ah, bon bon nasi. Comprende? Juist. Kiko di? No, mi di bon bon nasi. Sí, kon bo laga hom. Hopi bon nasi. Dios bendiciona nan, sigui duna nan forsa pa sigui así. Juist. Eh, Sherwin. Sí, nos sa bon bon tambe ku ora ke CBTC, e CBTC sali, lo bin lanta un guera bèrdat, guera sivil den bo mes pais, den tur, e koi lo bin sigur. Pero Nan rasonamentu lo ta si mihó asina pasobra ya hende lo no horta bo, pero nan no sa kiko ta tras dje kos. Pero nos por a tende un hende bisa kaba, no un hende, diferente hende a bisa kiko ta bin tras dje kos ei. Mire, tin hopi hende mire ko, anto hendenan ku ta nin di Control di total. iglesia. Iglesia tiene ku ta ni di iglesia, nan mire. Mire ko ta bin, nan falta e mensahe si di Cristo nos hustisia, pero nan ta mire kon nan, por esei nan sa men ku ta profesia tampoko, pero nan ta mire si, anto nos ku ta komprende e profesianan mester por plaka e kon ai na otro. Yes, bueno, mi rumannan stimá, nos a Nos a, nos a, nos a drenta hopi bon den e les. Otro siman ku Dios su poder nos te atrobe. Right? Ma nos por sigui studia ku Dios su poder, ke duna nos forsa, bida i salú. Nos te e ora ei. Bon? Bueno, nos ta bai sera ku un palabra di orashon. Nos ta bai resa. Steven, bon dia, bendicion, sorry. Sí. Ah, bo Aha. tine gra, bo tine grabá ku bo por mandento ku esnan di soti tambe pa mi, so ta awo malanta Sigur, yu sigur. rate. Bon, Sí, sí. danki, danki. Bon, Ah, mi tene di sí. subi nan, sí. De kere Mhm. awe mi te subi un par. Ok, Se na danki. kuminsa bira hopi, na kuminsa bira hopi. Ok, ok. Bueno, Danki. te bien. Bye Sí, bye. te bien. Bon, dan nos ban resa, mi ruman stimá. Nos ta bai tin un palabra di orashon. Nos baha nos kabes, Tata di amor. Awe, Señor, bo a mira e e idea, Señor, dje mensahe. Señor, manera Hudas a bisa, el a sinti e nesesidat di spierta pa nos por tene na e fe ku una bes a wòrdu entregá na nos. P'esei, o Señor, e nesesidat aki tambe ta bini na kada un di nos komo mensahero pa spierta, Señor, pa nos rumannan i nos mes tambe por tene na e fe ku a wòrdu entregá na nos. Señor, bo a traha un, bo a forma un pueblo i bo a duna e pueblo un fe pa nan por karga e i hiba na otronan tambe atraves di e obra di evangelismo, pero nos a mira, Dios Tata, ku Di un manera of otro, Señor a wòrdu bisá na nos dor dje enemigu pa no spanta e hendenan, òf ainda no ta e tempu, òf no kana dilanti di tempu, i asina, Señor, nos a bai un soño bèk, pasobra nos no a mira, Señor, ku e kos ta urgente. Pero Dios pordoná nos pa ku esei, ku nos a skucha n'e bos dje enemigu en bes di abo su bos ku ta bisa. Sa awe t'e dia di salvashon. Manera bo a papia ántes, si un hende skucha su bo bos awe, pa no hasi nos kurason duru. Awe bo a yama nos, Señor. Yuda nos pa awe. Nos a hasi loke nos tin di hasi awe. So di mayan nos no sa di nada. Mayan no a wòrdu primiti na nos. P'esei mes awe t'e dia di salbashon. Danki Señor, nos a gradisi bo den e nòmber di Hesus. Amen. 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 Danki.